Ok. Finalement, Monsieur Diallo, on jaaraama toon. On jaaraama, Monsieur Ba. Hiɗon e jam? Miɗon e jam, yettude Allah. Awa, hannde ɗo ko Pulal, mi weltike ɗo moƴƴa ko jaɓuɗon kon ɗo nootaade, parce que si on nootanooki ɗo, haray menen men heɓi problème njano. Gibi arɗon feƴƴuɗon ɗo, wontirɓe Sierra Leone, wontirɓe Liberia, wontirɓe Mozambique, wontirɓe Libye, wontirɓe un peu partout dans le monde. Ko raɓɓiɗi kon tawɓe ɓe nanataa français. Ɓe wulliti amen, ɓe inni ko honno ngol ɗerol ngol ɓe anndiri Pulal. Min addata goɗɗo tawɗo ko pullo kadi, min yewta français tun, min ronka yewtude e Pulal. Mi anndaa onon kadi si on heɓi o remarque ɗon, parce que miɗo anndi onon kadi yimɓe buy contacti on, ɓe inni koye men geru gereteɗen fof, min adda Monsieur Diallo Chérif, ɓe yewta men fii immigration Canada on e Pulal. Ko ɗum woni si min ari min hoɗɗi dambugal mooɗon ngal, malgré ko occupé ɗon ko min inni yon seeno ɗo, yewten e Pulal ko yewtunoɗen kon yontere hannde ɗo e français. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo, mi anndintina ko Monsieur Chérif Diallo wiyete ɗon, hiɗon ardi ndun suudu jokkundu fii kaydiiji, ko honno goɗɗo waawirta iwde ka woniri woo e hoore winndere nden, o ara e ndii leydi wiyeteendi Canada. Tawndi ndin ko kayri ka senngo bannge njanɗugol ngol woni leydi ɗimmiri ndin e ɓurndi e njanɗude ndin e hoore winndere nden, si feƴƴii Russie. Mais nde tawata yimɓe ɗuuɗaa e mum, nde tawata non sabu ko yimɓe ɓen ɗuuɗaa, hiɓe wakkili udditugol dambuɗe maɓɓe ɗen fii yo yimɓe ɓen ar naata. Suudu mon ndun ko wiyetee ko SICS wiyetee, ko ɗum woni Chérif Immigration Canada Services. Hannde ɗo non hiɗon seenaade ɗo yewten fii kala ko woni banngal ko ko wiyetee immigration. Mais wonande ɓen tawɓe ɓen ɓe anndaa on, mo inni yo yewtu ko hombo woni on, ko honɗum woni gibi ka fuɗɗoode haa ka hewti ɗo, haa udditi ɗon ndu suudu ɗo, ko honɗum wi'oton ɓen ɓe tawata anndaa on? Jooni haray mi salmini on, mi yetti on fota, Monsieur Ba, sabu na golle ɗen ɗon waɗde ɗen ko golle won ɗum findinde jamaa on, sabu na hannde, hannde information on ko très important. Parce que information ji buy no woodi, mo kala woni spécialiste ɗi fof. Kono information on tigi tigi, tigi tigi on ko faamanɓe fii mum ɓen, jannganɓe fii mum ɓen, ɓe woni waɗde ɓen goɗɗum golle maɓɓe. Mo ɓe sariya ɓen anndiri ɓen kadi ɓee ɗoo on no waawi waɗde ɗee ɗoo golle. Ɗum ɗon on no moƴƴani jamaa on fota. Jooni haray ɗoo min ko Chérif Diallo minnete, ko mi jibinannde Lagine. Haray ko mi Guinéen, ko mi Pullo, ko mi Guinéen tout court. E ko goonga mooɗon, yimɓe buy, buy noddi lan min kadi, sabu na ñande mi partage no numéro an on. Jamaa buy windanno lan, ɓe inni vraiment ko mi wowli ko no wondi e haqiiqa, kono piiji buy no ton haray ɓe faamaali, hara sago maɓɓe ko yen wowlu, ko yo mi artu kadi wowla ka haala men Pulal, nde ko ɓe faamata tigi tigi on. Woɓɓe kadi hara ko anglais ɓe wowlata, kono hara ko fulɓe, hara pulal ngal no ɓe faamoya ka pulal ɓuri ka français. Woɓɓe goo no États-Unis, Sierra Leone, Liberia, Gambie, e Nigeria, woɓɓe goo noddi lan ɗo hay ɓe Centrafrique. Wow. Jooni ko ɗum ɗon min ni jooni haray tigi tigi on hiɗen waawi wolde nde yewtere ɗo. Jooni haray min ko droit mi janngi Lagine. Mi gayni jannde an nden, mi yahi France, mi continue ton jannde an nden, mi iwi ton. Ko ɗum woni si en ferti ɗum ka bannge sariya, ko jannguɗon ko fii sariya on. Ko fii sariya on tigi tigi on. Allah waɗi golle ɗe mi woni waɗde ɗo ɗen kadi ko golle fii sariya. Donc ɓe inna ɗum juriste consultant. Awa ɓayri non e mi gollutto taw ka communauté ji wono jaɓɓagol arɓe kesum Canada, e wonɓe Guinée, ɓe fayda iwrayɓe e bannge aduna on fop, wolooɓe français e ɓe wolata français. Mi golli e ɗum ɗon e duuɓi heewuɗi, ɓuri 10 e goɗɗum. Jooni ɗum okki lan expérience anndugol ko honɗum woni besoin ji yimɓe arooɓe Canada ɓen, ko honɗum woni besoin ji yimɓe faalaaɓe arɓe Canada ɗen, sariya on ko honno woniri tigi tigi on. Jooni ko ɗum waɗi mi yilti kadi ka lekkol mi janngi sariya Canada on, sabuna e sariya ko mi janngi kon ko droit système français on, système guinéen on, système ouest africain e pays ji goo. Kono gaa ko common law, ko sariya façon goo kadi. Ɗum non kadi mi ɓeyditi e hoore ko mi wonno e waɗde kon, ɓurti lan kadi wallude e jonnugol service ji ko anndanton hoore mum, haray walla e jamaa on fii respectugol bannge sariya on. Jooni kare ɗum grosso modo, ko ɗum ɗon tigi tigi yo mi gayni mi créé o structure firme am de consultant en immigration. Occupotoo ɗum fayda baŋŋe immigration on fof e citoyenneté on kadi. Vraiment, ɗum ɗo ino foti moƴƴa mo no jentaade on faaltaake yo on accitu. Hakke maa ko tawi tuma yewtuɗo woo, on tigi ɓurtay kañum kadi himmude anndugol ko hombo woni on. O yewtii ɗo ko tawi hino himmimmi moƴƴa non, o janngi sariya, e huunde kala ko sariya on, ɓe inna e pulal mo yaata, mo bunɗo yaata guerre, mo anndaali fii huunde waawataa yewtude fii mayre. Ko ɗum kadi woni ko fuɗɗoɗo yewtere nden, wondema jonnu geɓal ngal jeyɗo ngal on. Onon on jannga ko wiyetee sariya kon, kono sariya mo tawtanaa Canada, hewtuɗon, golluɗon ka wernugol yimɓe, yiwɗon maapuleeji maɓɓe, annduɗon arooɓe ɓen kon ɗum woni ka ɓe ɓuri hatonjinde, yiwɗon ka ɓe feggotoo, yiwɗon ka ɓe waawata wuggaade. Tawɗon kono, ɓay ko woni woo ko sariya, on jonnaaka kun permis un, maa on jonnaaka kon ko innetee fii yo waɗu ɗen golle, ɗe tawata haray kala mo hikkani ɗo yeeso, goɗɗo yeddataa golle ɗen. Yawɗon janngoyɗon fii mun. Hannde ɗo on udditii ndu suudu. Mi faala menen kadi yo men wawnu jannganaakuuɓe mon. Wasi men anndaa fes ɗe golle mooɗon. Yewtee men taw leydi Canada ni, ndi tawata e ndi mari sariya seeduɗo e ɗiya sariyaaji luttuɗi, ka baŋŋe wernugol jamaa on, kon ko innetee immigration. Ko dambuɗe jelu ɓe udditi fii yo yimɓe ɓen aru Canada, e ko honno ɗen dambuɗe naatirtee? Jooni haray ɗon on no jamaa on faamira, no ɓuri e hoyirde fii muɗum. Ɗum anndi Canada hino woodi kadi programme mo province inneteeɗo Québec on tigi jogii. Awa, Québec non, fayda sariya Québec on no nandi e sariya France on. Kono sariyaaji Canada luttuɗo on e ɗiya province ji e territoire ji luttuɗi ɗin hino serti seeɗa. Waɗen ɗon pause, mi lanndo on goɗɗum fii wonande ɓe anndaa ɓen. Ko honɗum woni Québec? E ko fii honɗum sariya Québec on hino nandi e sariyaaji luttuɗi ɗin, hino seedi e ɗiya ca'e luttuɗe ɗen, maa ɗum e ɗeya ca'e ɗe, e ɗeya furge luttuɗe ɗen e nder Canada ko jogii kon? Si tawi haray sonjataa on, yiyete en Canada taw ko honno ɓe jooɗori. Ene ko leydi wootiri woni leydi kaa ko leyɗe buy hawtondiri waɗi leyɗe, fii en waawa faamude haala yewteteeka kan wano Québec, maa e ka lutti kon e Canada on, fii yo wallu jamaa on moƴƴa. Jooni, kono maakirɗon non, Canada ko leydi njanɗundi. Si Russie iwii ɗon, fayda ko leydi ɗimmere nden e nder yaajugol ngol e nder aduna on. Canada kadi, no anndirɗon non, Québec no jeydidi taariika kañum e France. Habitanɓe Québec buy fayda origine maɓɓe ɗin ko France ɓe iwri. Woɓɓe goo luttiri Québec, woɓɓe goo yaari hella Nouveau-Brunswick, ko ɗon ɓen ɗon innetee les Acadiens. Jooni non ɓayri ɗo anndi France, ɓe colonise no Canada à un moment donné, kamɓe e Anglais ɓen. Kono mi alaa e naatude ɗin histoire ji ɗon, ɗon fof ɗum ɗon waɗuno Taariika on juutay. Immigration, exactement, ɗum ɗon no ɓuri ɗuuɗude. Jooni non, Québec non luttidi e France, ɓe ƴetti système français on, ko ɓe inta kon le droit civil. Ko ɗum ɗon woni e huutorde ɗon. Maintenant, ko lutti kon non e nder Canada on e province ji, parce que Canada no mari province ji 10 e territoire ji tati. Province kala no wayi wa pays. No mari premier ministre, no mari gouvernement ji mun ɗin. Kono mo kala no jonna compétence. Kono Québec kañum hino wadduno wano ko ɓe inta kon accord Québec Canada. Ɓe jonni ɓe privilège ko ɗiya province ji jogaaki. Aw, so nani hannde actualité ji ɗin, ko ɗum woni e ɗumande Québec no mari on pouvoir ɗon, ɓe mari on juridiction kamɓe tigi, ɓe sélectionna immigrant ɓe maɓɓe ɓen. Kono compétence fédérale on ko ɓen ɗon traitata demande de résidence permanente ɗin. Kono kala faalaaɗo wonɗo résident permanent maa ɗo résident temporaire Québec no duwa taw heɓude autorisation, wano ko ɓen ta kon CAQ fii étudiant ɓe ɓen e travailleur temporaire ɓe ɓen, maa ɗum CSQ fii faalaaɓe wonde résident permanent ɓen Québec. Jooni non Fii yo welu fii, wi'en Canada no mari diiwe 10. Fii yo welan jamaa on, fii annduɓe ɓen, sen hammiri ka senngo diiwal. E nder non ɗen diiwe ɗon, Québec heɓi diiwal timmbungal, ngal tawata ngal kanngal ngal mari doole e diiwe luttuɗe ɗen. Kanngal ngal waɗa feerewal ngal tawata hay si ngal njanɗaa kono ngal jonnaa doole, ko tawata Muttuɓe ɓen fof waɗante sariya, kono sabu almaami on ko ɗon jooɗii, hay si naa non, kamɓe haray ɓe mari goɗɗum goo ko ɓe waawata waɗde ka luttuɓe waawataa waɗde. Ko non woniri, fii yo welan fii jamaa on. Ko non woni, kono ko okki ɓe on ɗon kadi, ɓayri pulal ngal ɗon anndi, ko okki ɓe on ɗon kadi diiwal ɗon doole, ko ɓayri ko kamɓe tun wolata français e nder province ɗin fof fayda. Ko ɗum waɗi ɓe jonni ɓe on pouvoir ɗon, ɓe inni ɓayri fayda ko onon woni minoritaire e nder wolugol haala kan. Jooni men jonna e on goɗɗum goo, onon kadi ko waawoton waɗde équilibrage e nder pouvoir ji ɗin. Ko ɗum ɓe innata e haala français e le fait français. Ok. Ok. Fii tun kadi, continue. Kamɓe kadi ɓe waawa heɓude possibilité no ɓe waawira tabintinde haala français on, sélectionna immigrant ɓe francophone ɓe ɓen, ɓe ara Québec, ɓayri leydi ndin ko haalaaji ɗin ɗiɗi, ko anglais e français woni leydi. Mi ɓeydita ɗon, mi ɓeydita ɗon ko fii wota fii maɓɓe on meho, fii wota fii maɓɓe on mulu, kamɓe kadi ɓe jonna tawgol ngol, ɓe suɓoto ɓen tawooɓe ko wowlooɓe sifa haala maɓɓe kan, fii yo ɓe ɓurtu ɓeydaade, hara ɓe ɗuytaaki haa ñande goo ɓe muloya. Ko non woniri? Ko non woniri. Continue, continue. Ko non woniri. Awa jooni non, ndii ɗoo leydi non Canada, fayda ɓe ndaari ɓe tawi e ɗon anndi histoire maɓɓe on, kamɓe e États-Unis. Jooni ɓe waɗi non, jooni ɓe duwa addude yimɓe fii yo yimɓe ɓen wonu ka leydi, fii no économie ji maɓɓe ɗin, fii no leydi ndin no waaworo peupleede seeɗa seeɗa. Jooni woniri non e ɓe créé non immigration on. Immigration on ɓayri créama, ɓayri catégorie ji ɗin no woodi, ɓe waɗi non e wano goɗɗi goo no ton ko hitaande, duuɓi 2, maa duuɓi 3, maa ɗum duuɓi 5, ɓe inna bon, e nder ɗii duuɓi 5, meɗen duwa addude résident permanent ɓe hasaaba kaari. E nder ɗii duuɓi 5, meɗen duwa addude étudiant hasaaba kaari. Non, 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 non catégorie ji ɗi, wano visiteur ɓe ɓen kadi, hiɓe mari cible ji. Jooni non, argol Canada ga hino mari laawi buy. Laawi goo no woodi ko arooɓe waɗugol visite, juste visita ɓe ɓe anndi, visita famille ji maɓɓe, maa ɗum visita, n'est-ce pas, waɗooɓe business ni, hiɓe waawi arde visita, wano si tawi ɓe mari Canadien ɓen ɓe ɓe waddata business ji, ɓe ari, ɓe waawi arde ɓe visita ɓen ɗon. Woɓɓe goo kadi no waawi arde fii tourisme. Hara ɓe ara tun ɓe ndaara piiji labaaji Canada. Wonɓe arde ƴeewa. Ƴeewugol. Wano Chute du Niagara, wano piiji buy Canada no foti ha. Jooni woɓɓe goo no waawi arde fii e argol fii ɗin visite ji. Donc, woɓɓe goo kadi ɓe ara fii janngugol, woɓɓe goo ɓe ara fii gollugol, yiltoyoo après. Woɓɓe goo kadi ɓe ara fii gollugol après, iɓe waawi luttude. Ɗum non kadi, sariya no woodi, gollooɓe aray ɓen temporairement, et puis hara ko yo ɓe yilto après, ɓe wona ga, ɓe waawi gollude, ɓe lutta ga kadi. Woɓɓe goo kadi ɓe ara fii janngugol, ɓe waawi luttude ga, woɓɓe goo kadi no waawi yiltaade ka muuɗum, si tawii ɓe heɓii diplôme ji maɓɓe ɗin e ɗum ɗon fof. Woɓɓe goo kadi ɓe waawi arde hara famille ji maɓɓe goo no ga, ɓen ɗon, ɓe parraina ɓe, maa ɗum ɓe waɗa regroupement familial, ɓe tawta ɓe ga, hara kamɓe tun ɓe ari, ɓe lanndike kaydi, ɓe heɓii kaydi, jooni ɓe faala, kamɓe e famille ji maɓɓe ɗin, ɓe wontira Canada ga. Ɗum ɗon kadi no woodi. Donc, no mari baŋŋeeji buy, argol wona Canada, maa ɗum argol ndaara tun maa yilto. Si mi ñogginii nde yewtere mooɗon ɗoo, si mi faamii moƴƴa, wurtanon lan si naa ɗum, Canada hino mari dambuɗe ɗiɗi. On aroowo jooɗoo e jullere, on wonɗo arde daroo, si en waɗirii non, wi'en ɗum ɗoo résident permanent et temporaire. Permanent on ko on wonɗo e arde jooɗoo daakoo, e on wonɗo e arde yer hewta yiltoo. Si en ƴettii sakkitiiɗo on hewta yiltoo on, himo mari kañum kadi calɗi. On aroowo tawoowo ko fii argol hiwroo jaatigi mum, ɓe inna on ɗon visiteur, mo tawata ko ɓatakuru waɗetee wi'a, "Mi jaɓii a aru ka an, miɗo maran ma ka wona." E on tawoowo on hino arde fii waɗugol tourisme, mo tawata ko leydi ndin himmi mo ara o ƴeewa, o yi'a o hoota. E on tawɗo hino mari mbuuɗi, mo faala arde sooda oto, mo faala arde sooda meuble ji, kono ko jawle makko ɗe woni mo e addude, si lannii o hoota. E on aroowo tawa ko janngugol, si o gaynii, o hoota. E on aroowo tawa no mari mecce ɗe tawata ko yere embere saa'i un, ko toujours yiɗen ka darotooɓe, naarɓe, daakooɓe ɓen, ko wonɓe arde ɓen, yere hewta yilto. E on tawoowo non jooni kanko, ko wonɗo e arde hiwro musiɗɗo muuɗum, kono hara musiɗɗo mum ko faalaa ko yo luttu, ɓe inna mo parrainage maa regroupement familial, on ɗon ka wonɓe e arde daakoo ɓen. Jooni si tawii mi faljaali ɗii catégorie-ji ɗoo, ka permanent e temporaire, on yewtii jooni non kadi no woodi ƴaaɓorgal. Ɓe tawɓe ɓen ko arnooɓe tun fii hewta yilto, no tawirta kadi ɓe luttay. Woni on jannguɗo gayni, o lutta. Woni on arɗo ndaarugol, o lutta. Woni on arnooɗo ƴeewugol tun, o lutta. Yewtee en non jooni si en fuɗɗorii ɓen ɗon, ɓen baŋŋe tawɓe ɓen ko wonɓe arde ƴeewugol, yiltoo. Si wala waylitike ɓe faalaama haray luttude. Ko ɗun sariya on wi'i e fii ɓen ɗon? Jooni fii ɓeydutugol ɗon seeɗa, min mi waɗay ɗon catégorie-ji tati. Ko darotooɓe ɓen, ƴoɓotooɓe ɓen e jooɗotooɓe ɓen. Ah, awa, ƴoɓotooɓe ɓen. Ah, no ma, ɓe Yetti Jallooɓe no waawi haala. Jooni haray darotooɓe ɓen en waɗay ɗon visiteur ɓe ɓen, arooɓe visita, maa ɗun hara ko e woɓɓe invité ɓe, famille-ji maɓɓe, maa ɗun hara ƴeewotooɓe ɓen, ɗun ɗon, maa ɗun ara sooda otooje yiltoo ɓen non ko dariiɓe. Ƴoɓotooɓe ɓen waɗen non arooɓe jannga ɓen fii yo ɓe yilto, maa ɗun aroo gollogol hara ko yo ɓe yilto si golle maɓɓe ɗen lannii, maa ɗun arooɓe ɓen fii tun e mo maɓɓe no heɓi kaydi fii argol golla ɓe ɗowta ɓe. On tuma si tawii ɓe gaynii ɓe yilto. Après non, jooɗotooɓe. Woɓɓe goo ɓe aray Canada hara ko jooɗagol. Ko ɗun ɗon ɓe innata résident permanent. Awa, yewtee en jooni fii maɓɓe, ko saɗi mooɗon. Ndaaree no tawiri, no feewirani on, yewton men haa men annda. Awa. Jooni fuɗɗoren taw dariiɓe. Woɓɓe goo no waawi arde ɗoo hara ko visite. Ɓe faala luttude, ɓe ara hara vraiment leydi welii ɓe. Ɓe inna jooni e leydi welii lan, miɗo faala luttude ga. Ɗon anndi ɗoo yo nde nawnaare ɓe innata Covid fuɗɗo. 2020. 2020. Hari goɗɗo si arii hara ko arugol tun ƴeewa. Si mo faalaa luttude, sariya on newnanaano mo o lutta gaa, o waɗa demande e procédure fii no luttira gaa, hay no ƴoɓora maa ɗun no jooɗora. Ko yo yilto taw ka makko, parce que ko ɗun ɓe yenannoo mo yo aru e ƴeewa o yilto. Ko ɗun o fodunoo. Wonde mo aray tun o yilto. Ko ɗun o fodunoo. O yilto, on tuma non si mo faala argol ƴoɓagol maa ɗun jooɗagol, o waɗa demande makko on hara mo o yaltii ka leydi. Jooni non ɓay nawnaare nden arii, ɓe blokuno frontière ji ɗin, buy e maɓɓe hari no ari gaa. Jooni ɓe woni non jooni, non seulement hara leydi maɓɓe ndin kamɓe tigi no fermi frontière ji maɓɓe ɗin, ɓe waawataa yiltaade. Maa ɗun hara gaa no fermi frontière ji ɗin, hara ɓe waawataa yaltude. Ɓe inni bon non jooni onon wonɓe gaa ɓen, si tawii on heɓii ƴettoowo on golle, hara o inni on hiɗon waawi, hiɗon mari métier maa ɗun haray hiɗon mari goɗɗun goo ko waawɗon waɗde. Jooni meɗen newnani on fewndo oo période ɗoo, yo on luttu gaa waɗon demande fii no ƴoɓoron en attendant que ɗuma on e frontière ji ɗin udditeede. Awa jooni woniri non jooni haa on sariya on ɗon continue woɓɓe goo no gaa, ɓayri non ɓen ɗon ɓe waɗi demande ji, ɓen ɗon ɓe heɓi kaydiiji fii yo ɓe luttir gaa. Ɓayri non jooni on sariya on lanni. Ɓen non ko honno ɓe waɗiri ɗum fii yo ɓe luttu? Ko honɗum ɓe lanndi ɓe wi'u hiɓe mari sonjaa ka maɓɓe kaa ɓe hollu tun ɓay ɓe heɓii ɗen golle ɗon wondema sabu ɗee golle ɗoo ɓe lutta? Yewti hen fii ɗon seeɗa. Jooni woɓɓe ɓen ɗon golle ko ɓe waɗi kon, e ɗen golle hari fayda e Canada no hatonjini e sugu ɓen gollooɓe ɗen golle ɗon. Ɓen ni bon jooni ɓayri ɗon golla e ɗii domaine ji ɗoo, jooni meɗen waawi on newnande si ɗon faala luttude ɗoo hara ko jooɗagol ngol, hino meɗen udditani on kadi dambugal fii no waɗiron demande, ko ɗum ɗon ɓe innata statut temporaire vers statut permanent. Étudiant ɓe buy kadi on saa'i ɗon kadi newnanano ɗum ɗon, kamɓe kadi yer janngunooɓe ɓen e institution ji goo, maa ɗum gollunooɓe wano ka hôpitaux ji, maa ɗum gollunooɓe e ɓe innata ɓen personnes vulnérables. Ɓe newnani ɓen ɗon yo ɓe waɗu demande de résidence e ɓayri ɓe sacrifique hoore mum, ɓe participe e on crise ɗon haa jooni, yimɓe ɓen, e ɓe walli jamaa on, no jamaa on yaltira e jam e ŋakke. Ɗum ɗon kadi ko ɗum ɓe innata politique d'intérêt public, catégorie humanitaire o. Buy e arnooɓe fii e ƴeewugol, buy arnooɓe kadi ga hara ko étudiant ɓe ndun ɓe profituno ɗum ɗon. Buy heɓuno kaydi e on saa'i ɗon. Kono on sariya ɗon, ɓayri non jooni nawnaare nde lanni, sariya on non itta. Kono woni buy ɓe faamaali wonno e ɓayri woɓɓe goo aroyi e sikkude toujours si ɓe ari en tant que ƴeewoowo, ɓe waawi toujours waɗugol demande fii no ɓe luttira ga, no ɓe ƴoɓoro. Donc si mi faami, hannde kadi on sariya ɗon o ittaama, hannde kadi o riiwaama, hannde kadi ko sariya oya artiti ka wonnoo ɗon tawa hara si a arii ƴeewugol, a waawataa lanndaade jooɗoɗaa ɗo, a yaltay taw ko fotunoɗaa kon, lannditoyoɗaa naatande ɗimmere goo, ne? Ko non woni. Ok. Jooni si en ƴettii ɗo jooni fii yo welan goɗɗo fii. Miɗo Lagine. Mi nanii 4x4 e buutuuji no iwa Canada. Miɗo mari kaalisi. Miɗo yeeya otooje. Mi contacta goɗɗo wonɗo Québec. Yo waɗanan ɓatakuru wonde ma miɗo arde yiya otooje ɗen, mi soodataa ngiro e nder ngayka. Mi ara mi hewta, mi yiya ɗee otooje, kono mi yiya ndee saare e ndii leydi no yimɓe ɓen woniri, mi tawa welii lan. Mi faala luttude. Ko honno mi warrata hara mi bonnaali sariya on? Est-ce que taw no waawi wonde ka ɓe jaɓanammi? Fii kala on wiiɗaa ko maa taw mi yalta ɓay ko ɗum mi fodunoo. Ii, jooni haray ɗon on tigi si ari, ko ɗum ɓe innata visite d'affaires. Hara ko mo waddata affaire on naɓantama invitation, inna ɗon no invitude ma fii a aru yiya piiji ɗi faalaa soodde ɗon. No maakirɗon non, on tigi soodataa ngiwre e ngalke, e ngayka. Jooni non, so on arii, on faalaa luttude. Hino woodi piiji buy, mi ƴetta exemple. Si tawii on tigi hara e jomba jombaali, on faami, on arii, on yiidii ɗo e goɗɗo. Jooni haray ɗon faala jombindirde, marɗo ɗo kaydi, wonɗo résident maa wonɗo citoyen. Hiɗon waawi luttude ɗo, waɗon peeran, on tigi parrainant. Ɗum ɗon no waawi won wallude wonon ga. Ɗon ko dambugal. Ɗum ko dambugal goo, hara on heɓaali yiltagol. Ɗum ɗon ko dambugal ɗon. Dambugal ɗimmal ngal, woɓɓe goo hara no ka muuɗum, hino waɗde businessji maɓɓe ɗin, mais hara wonkii maɓɓe kin daɗaa. On faami? Jooni non, si ɓe aroyi gaa, ɓe inna non, jooni mi arii e leydi ɓuttundi, e leydi ka wonkii an waawi daɗude. Jooni miɗo waawi lanndaade ɓen ɗon yo ɓe hiwan. Fattagol. Fattagol. Jooni haray ɗum ɗon kadi, sariya on no newnani on tigi. Si tawii on tigi no hooli piiji buy waɗii ɗum ɗon, kono on tigi wonkii kin daɗii haa hewtii ɗo. Maa ɗum, si on tigi yiltike, wonkii maa kin hara no en danger, hiɗa waawi lanndaade ko ɓe innata kon asile. E piide misal, mi iwno ton tun parc an on, manifestation waɗi Bambeto, ko ɗon parc an on woni. E fayɓe dogi naati ka nder parc an ɗon, gardien jo an on inni yo fellu tun hulɓingol, o hawri e gooto e maɓɓe ɗon, ɓe inni ko min neli mo. Hannde kadi wonkii an kin ki woni menacé. Maa ɗum sooriiɓe ɓen ɗon, ɓe tanƴinike, woɓɓe feriiɓe kaaƴe sunniiɓe ɗon pick-up mum, ɓe naati ka nder parc an, ko min waɗi, ko min woni e yoɓude sukaaɓe ɓen, ko protéger parc an on, ɓe ari ɓe sunni otowal, hannde kadi si mi hooti goɗɗum waɗay lan. Donc mi lanndike jooni fattagol. Ɗum ɗo welii lan moƴƴa ko ko yewɗen. Jooni non kadi mi ƴetta ɗo misal. Mi arno yer yiwgol musiɗɗo am mo jibinana boobo. O inni yo mi ar mi yiya boobo on, ƴettugol boobo on. Jajan, miñiraawo an no woniri o. Mi ara mi hewta tun, mi faala luttude, c'est sûr no wi'irɗon ɗon non. Miɗo waawi yiwde jombowol am, maa mo mi jombata, mi lutta. Mais kono o waɗanɗo lan lettre wondema o engagé ke si mi arii mi hootay, ɗa hari ko homme d'affaires jo, jooni ɗo ko siɗɗo an tigi. Mi hewta tun goɗɗum yanta ɓaawo, min kadi mi faala fattaade. Yarli miɗo waawi lanndaade fattagol, si mi lanndike kadi, ɓe salanto lan ka ɓe jaɓanay lan? Jooni ɗum ɗon on lanndagol fattagol ngol, ɗum ɗon ko droit. Ko haqqe wonɗo kala ino waawi waɗde. Ɗon mo kala no waawi waɗde si tawi on tigi no hooli ko mi wooli, naanen, on tigi no waawi lanndaade. Kono non, on tigi fattagol ngol hino wondi e étape ji tati. Lanndagol fattagol ngol ɗum ɗon, ɗo anndi ko ministère ji, ministère ji. Woɓɓe goo, si mi ƴetti exemple, arooɓe ɓen ka aéroport lanndoo ɗon fattagol. Maa ɗum naatooɓe ɓen taw on tuma kadi lanndoo fattagol. Ɗum ɗon ko ministère de la sécurité publique kon occupotoo e ɗum ɗon, ɓen ɗon à travers agent ɓe ka frontière. Ɗum ɗon immigration on taw hay naataali taw ka jeu. On faami. Après, so on lannidi e ɓen ɗon, ɓen ɗon ɓe ndaara e nder taariika ko wowloton kon, si tawii ɗum ɗon on situation pays mon on, yer ko ko wowluɗon kon, vraiment no waawi wonde, parce que kamɓe kadi ɓe mari renseignement ji pays ji ɗin fof. Ɓe mari renseignement ka baŋŋe politique, ka baŋŋe sociologique, ka baŋŋe société ji, ka baŋŋe pratique traditionnelle ji, ka baŋŋe piiji ɗin fof. Ɗin naamuuji, ka tari, ka fof hiɓe mari. Ka fof hiɓe mari. Ka fof hiɓe mari ɗum ɗon renseignement ji ɗin. Jooni so on wowlii e nder innugol ngol, si mi yahoyi wonkii an kin daɗoyta, ɓe ndaara e pays, parce que naa iwdi pays ɗin fof waawi lanndaade fattagol ɗo. Ɗum ɗon kan no woodi, ko ɗum woni no woodi ɓen ɓe tawata ko satti ɓe ɗi, ɓe yataade ɓe lanndoo. Kamɓe ɓe udditanaa kay dammugal ngal fii lanndagol fattagol. Ɓen ɗon ɓe waawataa, parce que wano homɓe si ɗon maanditii ɗoo ni, ɓen tawooɓe haray no tawa e ɗin catégorie ji? Bon, hiɗon anndi sariya on évolue e sondo bee. Kono wano, par exemple, Américain jo ara Canada ɗo, inna kañum no faala fattaade. Maa ɗum Français jo ara ɗo, inna no faala fattaade, maa Italien jo, maa Allemand jo. On faami? Awa, fewndo ɗo ni, sariya goo no woodi permetoowo mo kala arɗo wonɗa Amérique maa ɗum honɗum tigi e lanndagol, kono probabilité yo lanndal maa ngal yo accepto, ɗum ɗon on ko e pays ka iwruɗaa ɗon. Tama on haray no fanɗi ha? Tama on haray no fanɗi moƴƴa. On faami? Jooni ɓay no woodi. Ni, sariya on no newnani mo kala arɗo o no waawi lanndaade. Kono deuxième étape kon, section de protection des réfugiés on, ko ɓen ɗon waɗoyta audience ji ɗin, annda, évalue crédibilité taariika maa on, kañum e régularité programme on. Si tawii no naatirɗaa non, ko no sariya on inniri yo naatir non, maa ɗum no naatirɗaa non, a bonni sariya no naatiri non. Ƴetta exemple gooto. Goɗɗo naatuɗo ka aéroport, hara no jogii visa, on ɗon no naatiri non, ko no sariya on yamiri non. Goɗɗo arɗo han ka frontière, o ari, o yiidi e agent ɓe, ɓen ɗon ɓe jaɓi o naati, on ɗon ko no sariya on yamiri non naati. Kono woɓɓe goo non ɓe aray ɓe naatira hara na frontière légal ji ɗin. Hara ɓe hiwraaki laawol, goɗɗo anndaa no ɓe naatiri, ɓe yalti tawi ɗum woni pempetu ɓe yi'e. Exactement. Ɗon non, non jooni sugu ɗum ɗon, si tawi woniri non, on tigi no duwa wattande hakkille, ndaara ko honno yiidirta annduɓe fii sariya ɓen, ɓen ɗon kadi no mari ko wattata o ɗo yo ɓe lanndo e fattagol ngol. Ko ɗum woni, hay si on tigi bonni sariya on, onon suudu mon ndun hino anndi ko honno on tigi waawata ƴaaɓitorde haa moƴƴintinta kon ko boni ɗon. Jooni non, en jonnii ɗoo mise ɗiɗi, kono no woodi misal ngal buy faalaa humpitaade. E ɓen wonɓe arde daroo, hara hay ƴoɓaaki sakko jooɗoo, no tawa e maɓɓe ɓee arooɓe ɗaɓɓugol ganndal. Ɓay Kanada no anndiraa wonugol ndin leydi ndi tawata ka baŋŋe ganndal, hiɓe jogii ɗin kaydiiji ɓurɗi e himmude, tawɗi français e anglais on fow, hino jaɓi ɗi, hino teddini fii majji. E goɗɗo inna hino Lagine, o heɓa admission, argol jannga e ƴettay ɗoo mise ɗiɗi fii yo welan fii jamaa on. Goɗɗo heɓa admission argol jannga, par exemple, à Université Laval, Québec, Québec City, hara na Québec province on. Ɗon ko français yewtee ɗon. Goɗɗo goo heɓa admission argol jannga Edmonton ka wonɗon ɗon, ka tawata ɗon ko anglais yewtetee. Ɓee ɗiɗo ɓe ara ɓe hewta tun, ƴettannooɓe ɓe prise en charge on heɓa problème ton. Mi anndaa ko honɗun e problème. Hannde kadi ɓe waawataa yoɓude jannde maɓɓe ɗen, problème waɗii ka leydi ton. Ɓee ɗoo, ko honɗun ɓe waawi waɗude ngal ƴanngal maɓɓe ɗoo helii, fii no ɓe waawa ƴaaɓitorde, ɓe nannga salndu goo, hara bontiraali ɓe? Ko honɗun ɓe waawi waɗude? Awa, ko ngal lanndal mon ɗon ko lanndal haqiiqawol. Sabuna e étudiant ɓe buy no e sugu ɗin situation ji. E parce que ɗon anndi situation ji engagé ɓen yoɓay jannde nden, no waawi change de. Hino le ɗo yo on tigi heɓude visa, on tigi adduno taw garantiiji ɗin fop. Adduno compte bancaire ji, adduno hay cuuɗi ma, terenji ma, piiji buy ko on tigi mari inna. Ñande mbuuɗi lanni o, miɗo mari ɗum ɗo, mi yeeyay, mi sensa mbuuɗi, toujours mi continue a finance ɗum ɗo. Woɓɓe goo yahay hay yiido e notaire ɓe, ɓen ɗon ɓe engage o, ɓe huɗo, ɓe inna pellet mi waaway. Ɓe wondina on tigi, on tigi na waɗay. On faami. On tigi non si ari, situation ji ɗin no waawi change ni. Mais ɗon anndi piiji ɗin fop e laawi mun ɗin no woodi. Si tawi on tigi no sigu ɗin situation ji, soit on tigi fuɗɗaaki taw janngugol, maa ɗum on tigi fuɗɗike janngugol, ari haa e saa'i, ndaari tawi problème finance no woodi. Sariya no yamirani on étudiant jo waɗugol demande ka immigration. Lanndooɓe pause. Pause. Ko honɗum woni pause? Hara naa ɗi pause ji ɗi toola waɗata ɗo. Ko honɗum woni ɗum si innaama pause? Hara on yewtay ɗum woni e pulal. Ko ɗum woni fowtingol on tigi seeɗa ka yeggitugol on tigi? Ko newnangol on tigi yo daro taw seeɗa, yaha golloya, heɓa mbuuɗi seeɗa, on tuma artoya, continue a janngugol ngol. Si mi faami, townitana mo taw, fii yo yaw o ɗaɓɓoya henndu moƴƴa, ɓay o lahii, o duppii, o ara o fokkita kadi yaadu makko ndun, e o lannitoo ndu. Ko honno on pause waɗirtee? Ko honɗum woni pause d'ailleurs? On tii ko e yaltu leydi ndin, ko yo luttu nder ɗo? Ko honno on tii waɗata? Yeetee men ɗum. Awa, no woodi voletji ɗiɗi. On tigi no ari tun fuɗɗaaki taw jannde. Parce que buy aray inna a, mi haali ka université parce que ƴettanno lan on, ƴettannooɗo lan on aadi on ɗon waawaali continuer de yoɓugol lekkol an on. Jooni mi waawoytaa yahugol lekkol hay ɓe yaataa ɓe inscrire. Naa sugu ɗum ɗon mi wowli fii mun. Ko fuɗɗiiɗo janngugol ngol yahi haa e saa'i wano waɗi hitaande, kono no wakkili ka janngugol, hino e no suivude cours ji ɗin, no yoɓude nun, yer ko duwanoo yoɓude kon, kono ari haa e saa'i heɓi problème. Ɗum ɗon non mo waawi waɗde demande ka immigration, ɓe newnana mo yo yahu o golloya, ɓe jonnay mo permis de travail, maa ɗum ɓe jonna mo lettre d'autorisation yo yahu o golloya, o arta o continue a janngugol ngol. Kono lekkol makko on no waawi mo wallude fii no heɓira lettre d'appui. Ɓe inna vraiment o étudiant jo ɗo himo wakkili, si o naano o situation ɗo nun, on ɗon no waawno continuer janngugol ngol. Jooni meɗen faala yo on wallu mo, o waɗa kun pause un, o golla yer normalement, heure ji ko newnanaa kon comme étudiant yo o gollu, on tuma o arta. Donc en anndi jaka ɗi pause ji na toola tun waɗata ɗi. Kono si mi faami moƴƴa, sariya arano on taw fii on tigi waawa waɗde ɗum, ko yo taw o arataa tun o hewta o fallindira juuɗe ɗen, ko yo ar o fuɗɗo o holla tigi tigi, hii, ko mi fotunoo kon, mi waɗi. Kono goɗɗum yanti ko tawata no gasa hara wonnooɗo lan yoɓande lan on ko wi'unooɗo jombay lan, si ko debbo. Jooni non, wayi wa si haray o tanƴinike, mi yii nokku goo, maa ɗum mi faalaaka, jooni kan kadi o inni o yoɓata, maa ɗum mawɓe an ɓen, mi yiwi ton tun, AVC waɗii, ɓe yanii, maa ɗum ɓe ittaama ka golle maɓɓe, jooni ɓe waawataa. Donc mi yewta lekkol an on, wonde ma o yii miɗo faalaa janngude. Kono fewndo ɗoo nii, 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 hay ko mi ñaama mi alaa. Mi faala jooni yo on townitanan, hara mi perdaali place an on ka lekkol, waɗa non lan ɓatakuru, mi holla immigration wonde ma note an ɗin no moƴƴi, mi alaa soomude, ko mi neɗɗo faalaaɗo teddinde sariya on, ko woni mi ronku, ko ndin kaydiiri jonnetee immigration, immigration on townitana on tigi. Si ko non woniri, ko honɗum woni dumunde nde ɓe waawata townitande on tigi? Ko haa ñande on tigi faalaa ka, hiɓe mari sariya mo ɓe innata men townitanii ma lebbi tel, ma duuɓi tel. Yewtee men ɗon. Awa, ɗum ɗon on fayda tigi tigi on, on décision ɗon ko ƴettoo décision on ka immigration décidata si tawi ko hitaande o jonnata ma, maa ɗum ko duuɓi 2. Très bien. Jooni, ƴetten ɗo, ɗo mi weltike moƴƴa ko tawi on laɓɓinanii men ɗo, parce que ɗum ɗo ko piwun kun tawata hay mi anndaano wonde ma hiɓe waawa townitande on tigi. Fahin o janngoowo ɗo, o ara o hewta ɗo tun, e insécurité bandi arii ka suudu maɓɓe. Baaben makko ko yeeyooɓe, maa ɗum ko sensooɓe mbuuɗi, ɓe hawraama e maɓɓe, ɓe waraama. Hannde kadi o alaa hay gooto ka nder ɓeynguure ton. Maa ɗum Baabe makko tigi ɗowtuno mo. Ɓe iwi ton tun, ɓe tawa e parti politique, ɓe heɓi problème, kamɓe tigi ɓe waawataa hootude. Ɓee ɗoo, est-ce que ɓe waawi lanndaade kaydi fattagol fii kala hari hino holli ɓe mari kaalisi e ɓe engagike kadi wondema si o arii ɓe yoɓanay mo, est-ce que mo waawi ƴaaɓaade e ngal ƴanngal ɗoo, nannga salndu goo fii wota huno ka ndiyam? Jooni haray ɗon lanndal ngal ko baaben on tigi kaa arɗo janngugol on? Gonɗo e janngude on, wonɗen e arde e mun taw, e peut-être par ricochet, baaba makko kañun tigi, fii yo welan fii wonɓe nande ɓe, wonɓe jentaade en ɓe, ma on janngoowo ɗon tigi, e ka feƴƴuno yewtuno wondema ka o heɓi on permis makko, mo waawi ardude e ɓeyngu makko, ma moodi makko, si tawi haray ko debbo. Yewti en ɗon kañun kadi, ndun soɓɓundu ɗon, e kon ɗun kadi wonata non si goɗɗun yanti ko tawata bonniti ko eɓɓanoo kon ka fuɗɗoode. Jooni haray on lanndagol fattagol, e précision gooto no ko très important e ɗun ɗon. Lanndotooɗo fattagol ngol woni on tigi tun, maa ɗun woni on tigi e famille mun on. Hino duwaa hollude kañun tigi, kañun tigi wonkii mun kin hino, disons, hino weeɓi, hino weeɓitani yeeɓagol. Weeɓi kan yeeɓagol. Hinaa wasi tun ko baabe makko, maa ɗun ko yumma makko, maa koto makko, goɗɗun heɓii ɗun. Goɗɗun no waawa heɓude mo maa hara an on tigi tigi on a concerna. No duwaa wonde hara ko an tigi piiji waɗii ɗoo ya iwde to maa ɗun an tigi sa yahii sabu mo maa on an tigi goɗɗun heɓete. Donc, si mi faami moƴƴa, pour repréciser, si tawii ko baaba makko tun heɓi problème, ɓe waawataa yoɓande mo hannde kadi ko pause on haray udditanii mo dambugal, haa o heɓa feere no jaɓɓitora. Kono si ko yo lanndo fattagol kanko on, ko e taw ko kanko tigi woni wonkii mun kin, hino waawa yeebaade, fii kala haray mawɗo makko on heɓi problème, kono tanke tawaali ko kanko tigi, o waawataa lanndaade haray fattagol. C'est bien ça? No waawi ɗun ɗon wonde hara ko kanko tigi goɗɗun heɓii mo, maa ɗun sabu mawɗo makko on. Ɗon anndi ka meɗen hino heewi ɗuuɗude, si tawii mawɗo ma, maa koto ma, maa miñan ma no ɗaɓɓiteede, yiitaake, o yiitaaka, ɓe waawi arde ɓe nanga baabe makko, maa miñan makko, maa yumma makko, fii no o yaltira. Lonto oɗa. Lonto oɗa. Très bien. Ɗun non normalement sariya on newnaa ɗun non, kono no waawi wonde ɗun ɗon kadi waawa waɗde. Ok. Ɗoo en gaynaali fii janngooɓe ɓen, kono ɓay no heddii dambuɗe goo, mi fala en yawton taw en artoyay fahin e nduu soɓɓundu ɗoo. Aren non jooni e ɓee arɓe ƴoɓagol ngol. Goɗɗo no waawi mecce, ko doginoowo wano oto, maa ɗun ko darnoowo cuuɗi. Canada eno hatonjini ɗii ɗoo, naa ɗii ɗoo tun. Mi ƴetta ɗoo misal wonɗo e gollude e société citerne, Shell ou Total la Guinée. E mo anndi ko wi'etee baŋŋe sariya on, ka terlen sécurité, parce que ɓe waɗanay ɓe ko wi'etee kon formation. Mo mari kadi ko intee certificat de travail. Donc, ɗun woni mo waawi janngugol winndugol. Oo ɗoo o winndana société wontirɗo ka senngo nord dow to, wonɓe transportude o carburant. Ɓen innay no marani mo golle, yo ar. O ara o hewta, o fuɗɗoo ɗee golle. Yarlita o onon, si tawii on tigi heɓii o offre d'emploi ɗoo, mo waawi rewde e mooɗon, parce que nde ñande e wi'ino, onon naa onon woni hollindiroowo jommbindirooɓe ɓen. Kono si woodi yimɓe ɗiɗo yiɗindirɓe, hiɗon waɗana ɓe signature on, hiɗon waɗana ɓe kon ko innetee mariage on. Si en ƴettii ngal misal ɗoo, o mo citerne Shell ɗoo, faalaaɗo arde golle, maa o mécanicien jo, maa o électricien jo, mo tawata o tanƴinike, so o arii, ɓe jonnay mo golle. Hiɗon walla on tigi gibi ka o woni Lagine ton haa ɗee golle ɗoo ɗe laatoo, o ara o hewta. So arii o hewtii non, kañun kadi goɗɗun yanti, woni ɗee golle ɗoo welaali mo, maa o nantondiraali e maɓɓe, o tawi jaka jaangol ngol no tiiɗi, o waawataa waɗde ɗee golle ɗoo. Ko honɗun woni haray ko o waawata waɗude si tawii ko onon woni mo e waajaade? Jooni haray ɗon on so heɓii offre d'emploi on, ɗun ɗon toujours meɗen waawi mo wallude waɗugol demande permis de travail on. Si Alla waɗi o ari, woni e o yiɗaali jaangol ngol no satti maa ɗun, golle ɗen no satti maa ɗun, o yiɗaali golle ɗen. Sariya on ko inni normalement, si tawii ko kanko inni yiɗaa, himo duwaa yiltaade ka o wonnoo ɗon. Si tawii le kadi ko ƴettuɗo mo on golle, inni mo, "A, jooni mi jonniino ma offre d'emploi, mi jonnii ma o délai ɗo, ɓayri immigration on neeɓini traitugol demande ma on, a ari a tawi mi ɗaɓɓii goɗɗo goo, vraiment mi alaa golle fii maaɗa." Ɗun le kadi o waawataa gollande goɗɗo goo. Awa, ɗun ɗon kadi, maa ɗun, o ari himo gollude, kono adduɗo mo on alaa mo traitude moƴƴa, maa ɗun ko fodi mo kon yoɓay mo, maa ɗun golle ko fodi mo kon, o alaa mo jonde ɗun. Woɓɓe goo ɓe aray wano no maakirɗon non e chauffeur citerne. Kono ara ka parc, ɓe inna mo yo lootu otooje ɗin. Normalement, naa fii ɗun ɗon addi mo. O tawa ɗun ɗon welaali mo. Maa ɗun employeur jo makko on alaa mo respectude moƴƴa. Ɗun ɗon on no waawi wonde o accita golle ɗen, on mo waawi wonde demande, parce que rapport, hay Nations Unies wanno ɗo rapport, innugol que e ɗin programme ji ɗon, Canada ga, c'est comme si c'était de l'esclavage moderne. Awa. Ɗun ɗon wanno, ɓe waɗ non programme fii wonɓe e ɗin situation ji ɗon, no waawi waɗde demande, ɓe jonna ɓe permis de travail ouvert. Hara mo waawi gollande goɗɗo goo, en attendant o heɓa employeur jo goo ƴettoowo mo, wano oya ƴettirnoo mo non. Maa ɗun, ɗun ɗoo e ɗun, si tawii o gollii, o heɓii expérience canadienne, à partir de là, mo waawi lanndaade résidence, hara o gollii ga, o waɗii heure ji hasaaba kaari ko permettata mo luttugol, o applica fii résidence permanente on. Ɗun non kan no woodi. Donc, si mi faamii, on tigi si arii hewtii, golle ɗen welaali mo, nde mo hewtata, o arday ko ɓe innata kon permis fermé. Ko ɗun woni hara ko gooto o gollanta, o gollantaa yimɓe ɗiɗo. Mo waawi ardude e ɓeyngu makko, si mo mari, mo tawata on ɗon kañun heɓay permis ouvert, ɓay on ɗon kañun waawataa doginde oto, mo waawi yaade ɗaɓɓa fittugol, mo waawi yaade ɗaɓɓa gollugol e restaurant. Golle ɗen fow kanko mo waawi waɗde. Si yehii non, si innaama ko duuɓi 2 contrat makko on, e nder ɗin duuɓi 2, himo waawi renouvelede contrat on e on patron jo makko, maa o ɗaɓɓiroya nokku goo, o sanza jooni kon ko arnoo daragol ngol, ƴoɓagol ngol, ɓay jooni e naatino ka ƴoɓi ɓen, fii hannde kadi o waawu toolaade, n'est-ce pas? Ɗon non jooni si o faalaama ƴaaɓaade, o waɗa jooni fii o luttu, o iwa ka ɓe innata ko résident temporaire, fii o wonu permanent. Ko ɗun woni procédure on, ko ɗun woni laawol ngol rewata e muuɗum ngol, ko dumunde kadi jelu ƴettata ɗo yo waaw waɗde ɗun. Ene haray no innaa ko yo wonu taw duuɓi 2, si o waawa lanndaade ɗun, ko yo wonu duuɓi 3. Hara ɗo en ittii wi'ugol ngol, ɓe doolii mo maa ɓe hollii mo golle maccayaagal ngol woni tun, o faala jooni kanko kadi heɓude goɗɗo goo, hara naa gooto tun o gollanta. Ko non ti waɗata. Awa, jooni ko no mi haaliri non, si tawii o fottaali e oya patron jo makko ɗaa, himo waawi ɗaɓɓude goɗɗo goo. On ɗon kadi waɗa procédure no oya waɗirnoo non, ɓe autorisa mo, o ƴetta mo, o heɓa kadi permis fermé, kanko e on ɗon. Si tawii le kadi e golle ɗen continuaali, on ɗon e alaa respectude sariyaaji makko ɗin, himo waawi lanndaade, ɓe jonna mo permis travail ouvert. Si tawii non hara o faala luttude, mo continue golle makko ɗen, o heɓii permis mo 2 ans, mo duuɓi 2. Sariya on no inni programme ji goo no ton, so o gollii hitaande, hara o gollii e heure ji goo no woodi, goɗɗi goo ton ko 1800 heures, woɓɓe goo ton 1500 heures. So tawii o accumuli ɗun ɗon fow, mo waawi appliquude e programme mo ɓe innata on expérience canadienne. Donc, ɗun ɗon ko automatique. Ɗun ɗon ko automatiquement. Automatique, hi, ɗun ɗon si tawii o heɓii ɗin heure ji ɗon, o gollii kadi woni temps partiel, woni temps plein. Ko ɗun woni leereeji 1500 ɗi tawata kanko anndi ko honno ɗi timmirta. Si o timminii ɗi e nder lebbi 6, lanni, ce qui est impossible. So timminii ɗi e nder hitaande, kamɓe ko ɓe lanndii kon timmi. Hannde kadi haray himo waawi wi'ude ɓe, "Hey, mi arii ɗoo, mi gollii ɗii leereeji ɗoo. Sariya on ko wi'i, si mi timminii ɗun ɗoo, hollii wonndema ndii leydi ɗoo, mi teddinii sariyaaji majji, miɗo mari haqqe hannde kadi jonnegol kaydi." Ko non woniri. Mo waawi waɗde demande makko. No woodi kadi province ka o woni ɗon, province kala no mari programme muuɗum fii sélectionnugol gollooɓe ɗon ɓen e nder ɗin province ji ɗon. Québec no mari ko mun kon, e Colombie-Britannique no mari, Ontario no mari, donc province kala kadi sago mun gol yimɓe si arii ɓe gollii, ɓe daakike kamɓe e famille ji maɓɓe, sago maɓɓe ɓe luttay ka province ɗon. On programme nomination kadi no woodi. Ok. Fahin hiɗen han jooni ka ɓe arɓe ƴoɓagol, faalaaɓe jooɗagol. E jooni iwen e ɓen yoɓetooɓe ɗon, yahen e ɓen tawɓe ɓen kamɓe ɓe hollii ko argol maɓɓe jooɗoo. Gibi ka ɓe woni ka yaasi. Ɓee ɗoo kadi waɗen ɗoo kadi calɗi. Ndun salndu on tawata himo gollande nun Areva, maa mo gollande Orange Guinée, maa o golli Ecobank. Jooni kanko e ɓeynguure makko nden ɓe fof ɓe faala arde Canada. O windana Canada, min kaari, miɗo faala arde Canada, min e ɓeynguure an nden, maa min tun taw ɓeynguure an nden aroya. Ngal dambugal ɗo ngal udditi, si ngal udditi, ko honno on tigi warrata e ko lebbi jelu ɗun ƴettata maa ko duuɓi jelu? Awa, ngal ɗon dambugal ɗon no udditi, ko ɗun ɓe innata programme des travailleurs qualifiés fédéral. Wonɓe ɓen fayda tigi tigi on immigration permanente on, si on remarque e fewndo non ni ɗun ɗon fayda memaaka pandi, parce que ko ɗun ɗon woni tigi tigi on jogii économie Canada on, arooɓe ɓen permanemment kamɓe e famiiji maɓɓe ɗin. On faami? Ɗun ɗon fayda fermaaka. C'est vrai que ɓe ɗuyti wano 20% cible ji ɗin, kono tigi tigi on ɗun ɗon daraaki, darotaako kadi. Ndun salndu ɗon ndu memminaaka kayru, nden daƴƴere ɗon nde taƴƴaaka, ko salta tun calɗoy, ko kaakoy koy itta, calɗi ɗin soppaaka. Ko non woniri. No wonirnoo non ɗoo yo Covid arde, ko ɗon ɓe artiri. Ɓayri buy no ɗoo fewndo ɗoo nii nii, hiɓe duwaa wonde résident permanent, jooɗotooɓe. Ɓayri ɓe ariino non hari ko ɓe dariiɓe, ɓe ƴoɓike. Jooni non ɓen ɗon no e fii procédure fii wonugol jooɗotooɓe. Jooni non, cible mo ɓe jonnunoo han 2025, fayda arɓe ɓen gaa, plus arooɓe ɓen, ɓen ɗon fayda cible on hewtii ɗoo e 2025. Ko ɗun waɗi ɓe inni jooni yo ɓe waɗu pause, ɓe ɗuyta 20%, si naa ɗun ɓe feƴƴitoyay cible on. Ko ɗun woni siyowal ngal ɓe tuɗunoo ngal, fii yo ndiyan wonu e mun heewi, ɓuri ka ɓe habbinoo ɗon. Jooni non ko e ɓe fermu pompiiru ndun, haa kon ko woni ɗon taw ƴoogee, haa heɓee ka goɗɗum, ɓay naa yo hibbu tun ka leydi. Ɓe fermataa complètement, mais ɓe ɗuytay seeɗa. Ɓe ɗuyta ko woni e juuraade kon, ɓe yawna ko wonaa ñeɗeede kon, fii yo espace heɓo. Ko non woni. Jooni non? Jooni non, e nder arooɓe ɓen, fii luttugol ka kamɓe e ɓeynguure maɓɓe. Hiɗon anndi e piiji ɗin no changude e nder catégorie golle ɗen. Ko Canada haaju mun wonnoo ɓaawo ɗoo. E nder fii gollooɓe ɓen, jooni piiji buy changé. Jooni ko ɓe faalaa hara aroowo, hara no waawi heɓude golle ko janngani fii mun kon, maa ɗun ko wonnoo e gollude kon, ɗoo yo arde gaa. Ko ɗun woni fayda objectif idéal on. Kono réalité ji ɗin no waawi wonde hara on tigi si arii tun ɗoo yo faamude système on, no waawi waɗde golle goo fii no wuurira, fii no luttira, fii no wurnira ɓeynguure mun nden, en attendant. On faami? Ko ɗun waɗi ɓe inni travailleur qualifié. Travailleur qualifié ko marɗo on diplôme e marɗo on expérience e golle e fii ko janngani fii muɗum kon. Wano fewndo ɗoo nii, donc, si mi faami moƴƴa, wano fewndo ɗoo nii, waɗo logistique, informatique, wonɓe construction, ingénieur ɓe, comptable ɓe, médecin, e gollooɓe wano sécurité e informatique, développeur web, sugu ɗin métier ji fow hannde hannde, wano plombier, électricien, cuisinier, hay boucher, wonɓe ɓen ka mecce. Ɗun ɗon le kadi, e ko jannganɓe fii mun, wonɓe gollude kadi fii muɗum. Ko ɗon non mi faalaa yen insiste, parce que miɗo mari ɗo électricien jo mo mi anndi faalaaɗo golle Canada. Mais ko hombo innetee ko électricien jo reconnu mo Canada innata ko électricien jo? Ko on tawɗo on tun o ɓannindira e fiiluwoy ɗiɗo, yo tokkindira koy tun ampoule ji ɗin huɓɓa? Kaa ko on tawɗo on himo jannganoy fii mun, suudu no woodi wi'undu hii kaari jannganii fii mun? Ko ɗun ɗon woni qualification on. Mais expérience on kañun kadi o heɓii kadi ndun suudu ndu o golli, nde ɓen ɗon seeditoto wondema kaari gollanii men fewndo o gollanaynoo men. Hari ko électricien men ƴettunoo mo, o gollanii men lebbi tel, maa duuɓi tel ɗi tawata ɗii ɗoo hino seedintini wondema so o jonnaama golle o gaynay ɗe. C'est ça? Ko non woni, ko non woni. Aw. Arana, jooni non o, arana ekkitiiɗo yawɗo golluduɗo e électricien jo haa waawi golle ɗen, Après jooni kanko tigi o waɗanay électricité makko, hara o waɗanay électricité yimɓe ɓen. Kono hara ko o jannganɗo marɗo diplôme, o yalti e école professionnelle. Ɓe jonni mo diplôme mo une année, ma 2 ans, ma licence en électricité. Ou bien o waɗi goɗɗum ko électricité woni e muɗum, kono finalement o développi expérience ji makko ɗin ka électricité. Ɗo anndi ɓaawo ɗo, hari expérience on e diplôme on ɓe yaada, ko expérience on tun ɓe ndaarayno. Hay si tawi ko wawɗaa, ko waɗɗaa kon kamɓe ɓe tefi, naa ko honno waawirɗaa waɗugol. Ko non woni. Hay si tawi ko sariya jannguɗaa, kono hay si a holli e a golli e logistique maa ɗum, e transport maa ɗum, ko golluɗaa o, ko ɓaawo ɗo, hiɗa waawno ƴetteede sabu golle maa ɗen, naa sabu ko jannguɗaa kon. Ko jannguɗaa kon no waaw maa jonnude point ji, inna wi kaari no janngi, o waawi wolde haala kan, o waaway winndude, kono ko golle maa ɗen tigi tigi wonano e ndaareede. Jooni non, ko duuɓi 2 feƴƴuɗi ɗo, jooni ɓe inni jooni, aroowo no duwaa hollude ko janngani kon e ko woni gollude fii muɗum no yaadi. Ok. Jooni non oo ɗoo mo Lagine ton mo faala arde. No mi wiiri non, kanko déjà o arda e gatal makko ngal, ngal o weƴƴitata o jooɗoo ngal, si mo faala kadi o waaloo. Ɓe inna ɗum ɗoo résident permanent, gibi ton. Oo ɗoo si o contacti on, hiɗon waawi mo wallude, si on waaway mo wallude kadi, ko honɗum e honɗum o duwa addude kaydiiji, maa ko happu jeru kadi o habbotoo ɗoo yo ɗum ɗoo laataade. Ene o waɗay ɗum tun hannde, janngo hara ɓe jaɓanii mo, kaa wonay lebbi, lebbi si ɗum ɗoo laatoo? Awa, fayda e nder catégorie ji ɗe golle amen ɗen, ɗum ɗon kan no tawa. Ko ɗum ɓe innata immigration économique. Ok. Ɗum ɗon kan no tawa. Hara hatonjiniiɓe ɗum ɗon, on kadi no waawi men contactude, men yeetooɓe ko honɗum ɓe hatonjiniri, ko kaydi sugu honɗum. D'abord, ɓe duwa wonde diplômé, no waawi wonde université, no waawi wonde école professionnelle, e ɓe duwa wonde kadi, n'est-ce pas, hara ɓe mari expérience professionnelle e nder bannge ko ɓe janngi fii muɗum kon. E tataɓun ɗum, si tawii ɓe wondi e ɓeynguure, ɓe duwa hollude hiɓe mari économie, wano capacité financière, bon, ɓe inna ɗum fonds d'établissement, ko hollata si a ñande arɗa Canada, à partir de nden ñande au moins e lebbi 3 maa lebbi 6 yeeso ɗum ɗon, hiɗa waawi wurnude ɓeynguure maa nden, ɗa waawi logeade en attendant heɓa golle maa ɗum, en attendant yo gouvernement on fawito ma si tawii hiɗa hatonjini fii muɗum. Si mi faamii moƴƴa, on tigi koye taw hino anndani, no mari mecce ɗe tawata hino hatonjina, o holla kadi mo waawi ɗe, mais o holla kadi si o ari o wonataa donngal e juuɗe maɓɓe, himo mari kon ko waawata wuurirde lebbi 6 arani ɗin, maa hitaande arande nden au moins, hara ɗum ɗon o hollay ka jawdi makko, compte makko bancaire, maa ɗum kala ko o jogii ko tawata haray hino hatonjina e muɗum. Oo ɗoo non jooni kono si o contacti on, o procédure ɗoo o fuɗɗike, ko lebbi jelu ɗum ɗoo ƴettata? Est-ce que kañum kadi à coup sûr himo waawa jonnoyde kaydiiji ɗin, kaa no waawa yawoyde haa e nokku, ɓe inna, "Men tefii huunde kaari, men tawi a ɗumannaaki," waren taw ka senngo baŋŋe haala. Haala kan kadi tawaaka e ko ɓe lanndotoo on tigi, wano no wiirnoɗon ka feƴƴi, on tigi ko maa jooni wowla français wonande on travailleur qualifié jo, ko maa on tigi hay si tawi ko Inde on tigi woni e iwde, ka tawata ko anglais tun wowlte, ko yo taw on tigi kañum kadi no nana français, n'est-ce pas? Est-ce que oo ɗoo kañum kadi no tawa e on catégorie ɗon ko tawata ɓe waɗanay mo test langue, ɓe inna ko maa tawata o heɓay o note ɗoo, maa o waɗay ɗum ɗoo, ɗum ɗoo yeetee men senngo ɗoo, wasi men anndaa fii no men anndira. Aro Canada o ka catégorie immigration économique no duwa waɗde test. Ɗum ɗon wonɗa français jo ba, wonɗa hombo tigi de ɗa duwa waɗde test on. Kono niveau test ji ɗin e ko ittiri golle maa ɗin. Ko ɓe lanndotoo kon, par exemple, comptable jo, maa ɗum médecin jo, maa ɗum infirmière jo, hinaa on niveau ɓe lanndotoo électricien jo, maa plombier jo, maa chauffeur jo camion. On nani? Ɗum non le Donc, kadi, dihal kala e nenkal mum. Dihal kala e nenkal mum. Ko non woni. Ok. Nani? Awa. E nder non, e ko saa'i hombo ƴettata fii no procédure on lannira, on anndi étape arano on taw, si tawii ko entrée express, ko ɓe inta kon entrée express. Mais bon, min Ko ɗum woni ɗum? Awa, dans la pratique, min mi innay souvent, on anndi ɓayri conservateur ɓen ɓe ari e 2015, ɓe wanno programme goo, parce que aranun yimɓe ɓen ko kaydi remplissatano ɓe naɓa ka poste, ɓe postula fii immigration non. Jooni non, e ɗo yo ɓe hewtude e ɓen marɓe profil e Canada haaju mum woni e muɗum, ɓen ɗo ɓe sabboto haa neeɓa. Parce que ko ɗum Neeɓa, ha? Premier venu, premier servi. Arɗo aranun ko on ɗon taw ɓe traitata kaydiiji mun ɗin. Jooni non ɓe waɗi non on basen ɗon ɓen non jooni, hinaa arɗo aranun wo servete. Ko arɗo wo hara profil makko on no moƴƴi, ko on ɗon taw ƴettete. Ɓe waɗi Ko non ɓe hatonjiniri non kamɓe, ko ɓe hatonjini kon. Ko hatonjini kon. Ɗum ɗon no kadi ko e ɗin évaluation ji ko hoore point ji joyi ɗi base. Wano duuɓi ɗin. Duuɓi goo no ton, si on tigi no e muɗum, immigration économique on, a alaa chance buy waɗugol. Si on tigi feƴƴini duuɓi 40 ko fawi. On faami? Parce que ɗo anndi ko économique, yimɓe ɓen ko arata kon kadi fii luttugol, ɗum ɗon kadi aray woni adda mbuuɗi ka leydi, ara kadi ara busta e jonna doole économie on. Donc, si mi faami, ɓe faalaaka aroowo fuɗɗo golde seeɗa tun hara yehi ka latereeti. Voilà, hara ko yehi ka latereeti, ko non woniri. Ko aroowo, hara arɗo e ɓeynguure mun nden, hara fewndo fayɓe mun ɓen ko tosokoy, no waawi yahude lekkol, hara ko gratuit, et puis no waawi ñawndaade, hara gratuit, hara no waawi kadi gollude, contribuer à effort économique on ɗo yo on tigi yaha retraite. Si on tigi heɓi duuɓi 40 e ko fawi, on tigi innata applicata. Kono si tawii hiɗa wondi e wonɓe 30 ans e ko fawi ɗon seeɗa, maa ɗum on tigi no janngi ɓuri on tigi, on faami, ɗum ɗon fow jonnay point ji. Duuɓi ɗin, c'est très important. No mari kadi programme ji goo ƴettooji haa duuɓi 45, goɗɗi goo no ton haa duuɓi 50. Kono ɗum ɗon, c'est vraiment exceptionnel. Ko province, wano Nouveau-Brunswick, no mari programme nomination provinciale, ko ɓen ɗon tun ƴetta haa duuɓi 50. Kono ɗum ɗon ko arooɓe waɗugol business, ɓe hara ɓe mari jawdi, ɓe ara, ɓe finance ta start-up entreprise o e tosokoy, tosokoy. Ɗo anndi ko on tigi perdi kon ka duuɓi, maa ɗum ko on tigi heɓi kon ka duuɓi, compensira e ɗum ka jawdi mum. Miɗo nani wondema kadi Canada hino mari programme mo tawata ko ɓe innata ko investisseur business, mo tawata hiɗa mari société Lagine ton no, miɗo mari société de transport, e hari mi ƴettayno e bauxite on nun, e sangareeji, mi naɓa ka port. Paf, coup d'état on waɗi tun hannde kadi otooje an ɗen ɗe saisissa. Otooje ɗin mo an kan. Mi huli kisan, mi yeeyti fof otooje ko mi jogii ko, mi ƴetti 400 000, mi waɗi ɗi e nder compte bancaire am, mi fewti Canada. Miɗo jogii ɗii ɗoo, mi faala yo on accu mi ara ka mooɗon, mi uddita entreprise. Est-ce que ko goonga ɗum hiɓe mari on programme ɗon mo tawata on tigi ara hewta, si hewtii kañum kadi hiɓe mari wallugol mo, o heɓa kadi ko innetee ñamaande fii o waawa fuɗɗaade moƴƴa, o accéléré golle makko ɗen? Ko non woniri, ko goonga? Ɗum ɗon kadi no woodi, ko ɗum ɓe innata programme des gens d'affaires. Ko honno ɗum ɗon kadi feƴƴiri? Awa, ɗum ɗon on, ko si tawi on tigi no mari mbuuɗi. Ɗo anndi entreprise woy buy no woodi start-up ji ɗin, hara ɓe alaa financement ji. Onon non décidon ƴetton ɗin mbuuɗi mon ɗon, investison ka on start-up ɗon. D'abord, ɓe jonnay on taw permis de travail. Maa ɗum aron goɗɗo no udditi restaurant mum ni, kono restaurant mum kun o alaa mbuuɗi buy fii yaññugol kun. Onon innon, ok, mi waawi soodde restaurant on kun, maa ɗum mi investissa ka restaurant on. On faami? Wona actionnaire. Exactement. Ɗum ɗon no waawi jonnude on tigi kaydi. Yimɓe buy no waɗde ɗum, par exemple, buy no ara Canada ɗo, wano Chinois ɓe, Indien ɓe, e yimɓe des Émirats, des pays pétroliers, marɓe jawdi, waɗooɓe sugu ɗum ɗon. Si ɓe waɗi ɗum ɗon non, jonnoyay ɓe kaydi plus tard. Kono non mbuuɗi ko watta ton kon, a hatonjinaaki intérêt pendant 5 ans. Ko ɗum woni ɓe henndoto ɗi, ɓe jogoo ɗi e nder 5 ans, a ƴantataa ɗi, a henndotaako intérêt majji taw ɗo yo duuɓi 5 timmude. Ko non woniri. Mi wuurira non honno en attendant? Kaa ko e taw miɗo mari ɓuri ɗin ɗon? Bon, normalement, ko si tawi on tigi no mari ɓuri ɗum ɗon, parce que mbuuɗi ma ɗin ko wonɗa waɗde kon, ko ɗum non jonta ma kaydi. Il faut que kamɓe kadi ɓe hotora ɗin mbuuɗi ɗon compensation kadi, parce que an ko waɗirta ko fii no heɓira privilège ko on statut jonnata ma ko. Donc, si mi faami moƴƴa, mi aray woni mi wona ñawloowo wonɓe ɓen ka leydi, sabu ko tawi kon hiɓe jogii jawdi an ndin, mi wona ɗon haa ñande ɓe gooɗa heɓi intérêt, on tawɗo ko kañum ko weƴƴitanaaɗo gatal on, ko citoyen jo maa ɗum ko résident jo. Ɓe inna non hino an kadi mbuuɗi maa ɗin jooni a taaki kadi, ndaaru no ɗaɓɓiranaa an kadi hoore maaɗa. Mais on yewtii fii permis, ça veut dire que entre temps on wonɗo patron investisuɗo nokku goo no waawi yaade golloya kañum kadi? Himo waawi arde gollugol e nder ko investi ɗon ko. Oh. Anndi mbuuɗi makko ɗin no tournude, kono himo gollorde. Donc kanko tigi mo gollorde, himo ñaamude lakkere makko nden e ɗen golle, ko woni ko mbuuɗi woni ɓe jonnitataa mo taw. Ko non woniri. Ok. Fayda en woɗɗi ɗi koy, kono eno heddi han jooni kadi, hino woodi kadi no wolirɗon non, on tigi no mari expérience entrepreneurial. Ok. On faami? On tigi no mari société, no mari ɗuman no boksi. Hay si tawi o alaa mbuuɗi, kono on expérience makko, so o ari ɓe anndi himo mari on expérience créugol entreprise, créugol emploi. Ko ɗum ɓe innata programme entrepreneur. On non kadi no woodi, hay si tawi on tigi mara, mais il faut que entrepreneuriat makko ngal o waawa prouvugol. O créé entreprise. Donc, na wi'ugol tun ka Male tun an ɗo, hari ko mi wonno directeur général ñokkooɓe ñooge on ka nder quartier an nu, kono mi wata on hollude hande miɗo mari yimɓe 100 wonnooɓe lan gollande. Yetti Jallo ɓen fof ka quartier ka an ittayno kooƴe. Na wi'ugol ɗum ko hollugol ngol wondema hari mi créé Madina, miɗo mari ɓe gollooɓe ɗo, e hino seede on ɗo, ko sabu ɗum ɗon ɓe waawirta jonnude on ti programme entrepreneuriat on. Ko non woniri, si tawi a holli no entreprise ji ma ɗin évolue non, emploi ji ɗi créuɗa ɗin, haa comptabilité ji ma ɗin no holli position, statut entreprise on, ko officiel, ɗa yoɓa taxe ji ɗin, impôt ji ɗin, ɗa respecti sariya on no woniri non, hina innugol tun, bon, mi créé, miɗo mari RCCM, mi créé entreprise, et puis mi alaa comptabilité, mi alaa ko mi prouvira ɓe salarié ɓe ɗo, ko min recrutenooɓe, ko min wonnooɓe yoɓude. Awa ɗo non Yetti Jallo ɓe Madina, hari ɓe weltike, hari mi yiɗo Yetti Jallo e buy no kella ka commentaire ji ɗo, parce que ɗo Madina e Dixinn e Matoto hari weltike ɗo moƴƴa. Donc en anndi ɗo ko ɗum woni no moƴƴi o tawa hay si tawi a jannga, kono hiɗa gollude sifa ɗum geru heɓa ko tawata hiɗa mari comptabilité, ƴaɓɓu golloowo jannguɗo ara waɗana ma ɗum ɗon, parce que wallitoyto ma janngo janngo, ko waaju wonɗe waɗande ɗo jamaa on ɓe annda. Jooni non si tawi oo ɗo kañum marɗo boutique mum, par exemple, mo yeedi hari consommable bureau saare, e mo mari un petit semblant de comptabilité, ka tawata mo waawi prouvude, mo mari relevé bancaire ji makko, ka mbuuɗi yaltata, compte bancaire on ko compte makko, mo jogii RCCM, kono o jannga. Est-ce que oɗo no waawi on contactude onon, wallon mo haa o ara o hewta ɗo? E est-ce que kadi mo waawi ardude e ɓeynguure makko ne, sabu ɗen golle makko ɗo, so hewtii kadi, est-ce que mo waawi fuɗɗaade golle e ko honno o fuɗɗorta ɗe? Bon, hiɗon anndi no waawi wonde hara on tigi jannga, kono on tigi no mari esprit d'entrepreneuriat, on tigi no mari créativité, no mari projet ji. No waawi hollude kadi créer emploi ji, no mari kadi projet créugol emploi ji ka. On faami? Ɗum non, hay si tawi on tigi jannga, yo wonu tun on tigi hara no waawi addude kaydiiji ɗi hollata ɗin, himo gérude entreprise on, maa ɗum mo ƴetti yimɓe géranooɓe mo entreprise on, no sariya on ɗum anniri non. Parce que si tawi on tigi jannga, annda honno waɗirte comptabilité, annda honno recrutement waɗirte, annda honno gérirte personnel, annda honno entreprise waawi yaajinirde maa ɗum waɗa demande prêt bancaire ji, ɗum anndi haray ɗum ɗon no satti seeɗa. On tigi kadi no waawi addorde ɓeynguure mum nden, ara lutta ga, créa entreprise. Québec no mari programme kelɗuɗo e on baŋŋe ɗon. Buy no rewira hella programme Québec on, ɓe heɓa certificat de sélection, on tuma non ɓe applica fii résidence permanente. En ara e ɗum ɗon jooni peut-être vers ka fin, kono hakkilan hino ari ɗo e ɓe wonnooɓe yeeyde lekkele Madina. Tawɓe ɓen ɓe heɓi bononda njano e kon ko ɓe wonno yeeyde hannde kadi woɓɓe e maɓɓe tawi waawataa fuɗɗitaade golle few. Si tawi wano on nanii innde sifa ɓee ɗoo, ko honɗum maranɗon ɓe waaju e baŋŋe wi'ugol maɓɓe maa ɓe uddituno pharmacie, maa ɓe pharmacien tigi fewndo ɗoo, ɓe faala arde ɗoo, kono ɓe alaa on diplôme wonɗo reconnu en tant que pharmacienjo, kono ɓe mari non expérience on, ɓe mari kañum kadi capital on. Ɓee ɗoo hara na Yetti Jallooɓe, ko honno wallirton ɓe? Jooni, si Sena Yette Jallo, ɓe haray meɗen walla ɓen ɗon kadi yeetagol ɓe information mo Yette Jallo duwa jonnude, hara ko information kelɗuɗo. Haalangol ɓe ga, si tawi ko yeeyooɓe lekkele, ɗum anndi profession ji goo no woodi ko réglementé. Profession pharmacie no e ɗum ɗon. Profession comptable no e ɗum ɗon. Ko profession infirmier, infirmière no e ɗum ɗon. Médecin, avocat, non, non, non. Ɗi profession ji réglementé ji, ɗin ɗon kadi no ɓuri sattude, ɓuri ɗi profession ji ɗi réglementaaki. Sabuna sariya on ka leydi men no inna kala yeeyoowo lekkele no duwa wonde pharmacien diplômé, wona kadi membre de l'ordre des pharmaciens reconnu. Ko ɗum woni on tii ko maa tawa no yehi no janngani fii muuɗum, hino jaɓanaa kañum kadi waɗugol golle ɗen, si waawa wi'ude ko mi ɗum, o townana mun hondu. Ko non woniri. Adda kadi preuve ji hino waɗde ɗum ɗon no en règle. Sabuna Canada no duwa respectude sariya pays ka on tigi woni iwde ɗon. Si tawi on tigi respecta sariya e nder golle ko woni waɗde kon. Wano, par exemple, yeeyooɓe lekkele ɓen. Si tawi an ko boutique marɗa, ɗa yeeyde ɗon lekkele, na en réalité pharmacie jogiɗa. Pharmacien ɓe ɓen, oui, ɓen ɗon kadi hino landa moƴƴa ga. Ɗon anndi pharmacie ji ɗin kadi, gollooɓe pharmacie no mari catégorie ji buy. Pharmacien no woodi, technicien ɓe no woodi, préparateur de médicament no woodi, catégorie ji maɓɓe ɗin buy no woodi. Kono si on tigi no golla e pharmacie, yo wonu hara on tigi ko ɗum janngani fii muuɗum, hino golla kadi ka pharmacie, hara ko ɗum fayda daaki e fii muuɗum. Ah, moodi, vraiment, no mi wiiri non, tuma on ti yewtidi e mo wo ɓeydoto, ɓurtay kadi. Kono eɗen mari ɗo kadi catégorie, eɗen mari kadi nden fedde ɓen tawooɓe wonɓe lanndaade kaydi ɓen. Gibi ka ɓe woni e iwde Lagine, ɓe mari déjà problème. Ɓe faala hewtude ɗo, ɓe ɗaɓɓa fattagol. Ma woɓɓe hay e ɓe rewino e leydi goo, Europe ɓe salanaama, ma ɓe États-Unis ɗo, hiɓe faala naatude Canada fii lanndagol fattagol. Ko honno ɓee ɗoo waawata warrude hara ɓe bonnaali sariya on? Hari on yewtiino naanen ɗaa, si on tigi arii ka frontière, lanndike, ɓe jaɓanay mo. Si on tiinaa ka frontière lanndii, si min nii jaɓanay mo, jaɓanii mo yo lanndo on, naa de wi'ugol ɓe jaɓanii mo yo jooɗo on. On tigi arii hewtidi e visa, on visa ɗon waɗi on tigi naati haa gasi, lanndike non jooni. E on non jooni tawɗo o molti, o ƴetti deftere goɗɗo, haa o naati nder ɗo. Ma o ari haa ka frontière, e o ndaari no waɗa takkalta filta haa o naati nder ga. Fow e muuɗum no woniri wo, o ari dow, o hiwri ɓe laawol, o inni, "Min miɗo mari sonja ka leydi am. Mi faala yo on wallan." Ɓe demandeur d'asile ɓe ɗo. Yarli taw o sariya keso waɗaaɗo ɗo, hino tuggi hondu e ɓee ɗo. Si tawi no tuggi hendu, ko honɗum woni satteende haray wonde hesere nde, nde tawata hari alaano? Si tawi kadi hara na ɗii ɗoo fow, ko honɗum oo ɗoo haani anndugol fii sariya on? Si sakkitoroyɗen non wonɗo Europe, tawɗo eno mari kaydi mum, faalaaɗo arde ga, ma ka woniri wo e hoore leydi ndi, parce que commentaire ji ɗi lanndike ɗum. Awa. Fayda tigi tigi on ɗii sariyaaji yaltuɗi fow, si on remarque, lanndooɓe fattagol ɓen, ɓen ɗon ɓe memaaka, ɓen ɗon ɓe wolaaka fii muɗum. Parce que ɓen ɗon ko argol fattagol ɓe lannda. Ɓen ɗon on tigi tigi on fii maɓɓe wowlaaka. Bon, ko ko wowlanno sakkitorum ɗo, ko ɓayri Québec inni ɓe ɗuuɗii ton, jooni ɓe faala fédéral on, parce que normalement ko yimɓe fédéral ɓen non lanndotooɓe e suudu ɓurndu e toowude non, suudu heccundu diiwe luttuɗe. Ko non woni. Jooni ɓe lanndii, jooni yo ɓe lanndo kadi ɗiya province ji fii no ɓe yaara ton. Kono fayda tigi tigi on, sariya on, e tigi tigi on no protéger ɗum on seeɗa. Si on tigi arii naati, himo mari droit lanndagol fattagol. Ɗum ɗon ko droit, hinaa privilège o lanndii, ko droit. On faami? Si tawii non jooni o feƴƴii ka ñaawoore, bon, min nataa ɗum no ñaawoore, sabu na lanndotooɗo droit naa ñaaweteeɗo. Ko joƴƴinteeɗo lanndo, lannduye jooni, yeetii men jooni ko heɓu maa. So iwi ka sifagol makko, ko sifagol on ti woni e waɗde. Ko ɗum, sabu na buy hara no huli, est-ce que si mi yahii ka ñaawoore, ko honno hinaa ñaawoore wano ñaawirtee non ka justice maa ɗum ɗuma. Ko bonnuɗo maa tooñaaɗo innata no huli, est-ce que ɓe jaɓay e mo jonnude, kaa ɓe jaɓataa mo jonnude. Kono ko ɓen non jooni ndaarata, est-ce que ko wowluɗaa kon goonga no e muuɗum? Est-ce que tigi tigi on, taarika maa on, meɗen waawi hoolaade hiɗa hatonjini e fattagol, maa ɗum men jonna ma fattagol ngol ɗo Canada? On faami? On tigi no naatiri wo, hino waawi lanndaade. Kono mo naataali ka frontière, ko anndanɗon hoore mum, e ko légal, on ɗon no duwa waɗde taw procédure goo, sabu na o bonnii taw sariya goo. Mo haani moƴƴintinde taw ko boni kon. Moƴƴintinde ɗon taw ɗo yo ɓe jaɓude o lanndo. Kono sakkitoro ɗo, États-Unis e Canada wanno accord. Ɓe ni bon, à partir de telle date, iwrooɓe États-Unis fof si ari ka frontière, ko yo ɓe ndaaru wonɓe ɓen plus vulnérable. Ɓen ɗon no waawi. Honɗum woni ɓe wi'eteeɓe vulnérable? Ko boygeejo, ko pawoojo, ko reeduujo, ko mawɗo, ko homɓe woni ɓe? Fayda tigi tigi ko rewɓe ɓen marɓe ɓiɓɓe, to sooko, ɗum ɗon hara tigi tigi on, ɓen ɗon no e vulnérabilité ɓuri luttuɓe ɓen. Et puis kadi waawɓe ɓen kadi hollude hiɓe mari attache, wano hiɓe mari ɓe ɓadondiri Canada ga ɓuri États-Unis. Sinaa ɗum ko États-Unis ɓe duwa. Sinaa ɗum ko États-Unis ɓe duwanno lanndaade ɗo yo ɓe aru ga. Donc, si mi faami, goɗɗo diwataa mboddi wara mboddi. Si on tigi hewti États-Unis, ko ɗon haani lanndagol. Kono eɓe udditi dambugal on mo tawata on e mo mari siɗɗo Canada, mo tawata sabu on siɗɗo ɗon, so o hewti, o waalataa e taraw, on ɗon wallitoto mo, sekkoo mo, dogida e makko fii gere kaydi, e ñamminay mo, tambitoto mo, e ka baŋŋe hakkil tigi, waaway mo yeetaade ko honɗum woni sariya, ko honɗum wonaa sariya, wallitoo mo kañum kadi e coobingol mo hakkille ɗen, wonde hara o wonaali on tawɗo haray taƴike. Ko ɗum woni sembina tamawo on e makko. Sabu ɗum ɗon hiɓe jaɓa on tigi lumba. Ko homɓe no woni ɓen innaaɓe ka baŋŋe sariya siɗɗo goɗɗo? Ene denɗiraawo an on ko siɗɗo an? Awa, fayda tigi tigi on, ɓe jaɓata ɓen wano denɗiraaɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe jaɓata. Ko wano si ɗa mari kotiraawo, miññiraawo, hara ko baaba gooto maa ɗum neene gooto, maa ɗum bappiraawo maa yaayiraawo. Bappa on kadi na denɗan baaben an, ko bappa an mo tawata ka kaydiiji baaben an hino holli wondema hiɓe siɗɗidi e makko. Hii, no waawi wonde hara kadi on tigi hinaa jooni jooni waawata hollude hino e ko holli kon ko bappa an maa ɗum ko yaay an. Si tawii on tigi inni, wi oo ɗoo ko yaay an, maa ɗum oo ɗoo ko ɓiɗɗo miñan an, maa ɓiɗɗo koto an. Ɓe lanndoto ma ko honno jeedirɗon. Est-ce que ko bappa ma, est-ce que ko ɓiɗɗo miñan ma neene gooto ka baaba gooto? Ɓe inna ɗon frère ou sœur ma demi-frère, demi-sœur. Ok. Ɓe lanndoto ɓe. Ok. Ɓe lanndoto kadi on tigi, ɓe nodday, ɓe lanndo, est-ce que ɗa hatonjini goɗɗo duwanooɗo arde? Ɗo yo on tigi ɓe nodday mo. D'abord communiquer e wonɗo ga on. Inna, "Ah, jooni miɗo faalaa lumbude, mi aray e ñalaande kaari." Jooni ɓe noddoyte, mi jonnay numéro ma on, ɓe noddoyte, ɓe lanndo ma. Réponse mo on tigi jonnata on, ko on ɗon ɓe anta tigi tigi, hii, ɓayri goɗɗo waata arde tun lumba inna kaari an no Canada, annda situation on tigi, annda on tigi no arde. Ko ɗum woni na kamɓe tefata fii on tigi, ko an duwa ardude e innde nden, jonnaaɓe numéro on, ɓe nodda mo, o ina hii ko goonga, miɗo anndi on, ko men siɓɓe, wi mi jaɓi, acci o lumba, mi wernay mo. Hii, no waawi wonde kadi ɓe tefa ka kaydiiji on tigi, maa ɗum ka information ji ko on tigi jonni. Ɗum ɗon fof ko mo yiidata e mum on ka frontière, no on tigi ɗumannori yo fayda ɓe mari on pouvoir ɗon hoolagol ma, ma ronkugol ma hoolaade. C'est au cas par cas. Au cas par cas, hii. Deux dernières questions, si naaray ɗo mari ka ɓeydo ton. Woɓɓe ka commentaire ji ɗo ɓe inni ɓe Europe. Ɓurɓe ɓen ko inni ɓe mari kaydi Europe ton. Ɓe faala arde Canada, mi tanƴini en tant que immigrant, yo ɓe wonu daakotooɓe Canada ɗo. Ko honɗum woni sariya on ka wii fii ɓen ɗon, wontuɗo wano Espagne, wonɗo France, e ɓe wi'uɓe kañum kadi ɓe Afrique ɗo, Congo Brazza, ɓe inni ɓe faala arde en tant que, kono kamɓe ɓe jannga. Ko honɗum woni programme ko Canada marani ɓen ɓe jannga kadi? Fayda tigi tigi on no mi inniri non, immigration Canada, te faa innugol on tigi ko Europe woni, ko Afrique woni, maa ko Asie, maa ɗum ko Amérique. Ino traité fow au même pied d'égalité. Ko woni tun ka wonirɗon woo, hiɗon duwa wonde ɗon légalement, heɓugol kaydi ndin leydi ɗon. Hay si tawi kadi ko ka mon wonɗaa, hiɗa duwa wonde hara alaa dossier criminel. Très important. Voilà. Voilà. Maintenant, ɓayri si tawi ko Europe on tigi woni, par exemple, on tigi no France, ma Allemagne, ma ɗum pays européen buy no mari accord kamɓe e Canada ko ɓe innta mobilité internationale. Ɗin ko ɗum woni ɗum mobilité internationale? On programme mobilité internationale ko fayda, ko programme jeune ɓe ɓen, qu'on appelle mobilité internationale. E nder ɗin programme ji hino woni e innata programme e vacances travail, PVT. Wano par exemple, français jo, marɗo passeport français, jusqu'à 30 ans, haa 35 ans, on tigi no waawi appliquer on programme ɗon, ara, arda e permis de travail ouvert, maximum mo 2 ans. Ara golla on tuma, applica fii wontugol ga finalement. Ɗum ɗon no woni programme temporaire. Mais programme immigration permanente on, wonɗa français jo ba, américain, asiatique, chinois, indien, guinéen, sierra léonais, ka wonirɗa o, ɗa duwa remplisude ɗin critère ji jowi non. Duuɓi ɗin, gandal ngal, e golle ɗen, e fonds d'établissement on, waawugol haala kan, e kadi holla kadi hiɗa mari on plan financier ɗon en fonction de la taille de ta famille, taille famille ma on. Ɗum ɗon on seeda hay e goɗɗo tigete. Goɗɗo mara privilège fii mo mari passeport européen, o traitete facilement ma ɗum ma. Différence on ko wonoyta ko ka délai de traitement demande ji. Ko ɗum wonnoo mi arde mo. On posani lan ɗum ɗon jooni. Délai de traitement ji ɗin fayda e délai moyen no woodi selon tel ou tel programme. Ɗum ɗon non ko en fonction pays d'origine on tigi on. Pays visa, bureau des visas couvre ɗo pays on tigi on. Kono immigration permanente on no waawi ƴettude e temps ɓuri immigration temporaire, ma ɗum programme étudiant ɓe ɓen. Sabuna vérification antécédent ji ɗin, vérification kaydiiji ɗin, vérification information ji ɗin, fayda ko ɗum ɓurata neeɓinde procédure on. Sabuna enen kaydiiji men ɗin wano preuve bancaire ji ɗin, wano casier judiciaire, base de données alaa ko permetata ɓe vérifier ɗum ɗon kisan kisan. Donc, ɓe waɗay recoupement ji fii tun vérifiegol ɗum ɗon, ma ɗum vérification wano e lien ɓiɓɓe ɓen, parce que ka meɗen, e no waawi wonde hara hiɗa ne'i ɓiɗɗo, a faalaaka ɓe seedude ɓiɓɓe ma reedu ɓen, a faalaa ɓe waɗde ka programme, si woɓɓe goo non inna ko ɓiɓɓe maɓɓe. Ɗum ɗon non kadi ɗin information no sonja buy, woɓɓe goo ɓe lanndo, ɓe waɗu ADN, ɓe annda tigi tigi on si tawi ko ɓiɓɓe maɓɓe reedu, ko ɗum waɗi information ji ɗin hino moƴƴi haa no wolirta non kaari ko ɓiɗɗo am, ma ɗum kaari ko ɓiɗɗo, ko neveu jo am, ma ɗum ko ɓiɗɗo adoptif, ma ɗum, ɗum ɗon kadi différence ji mum no woodi. Ɗum ɗon waɗa wano bureau ji men ɗin ka meɗen, wano Dakar, no etta délai buy sabuna ɓe mari difficulté vérifiegol ɗin information ji ɗum fof. Wonɗo non France, marɗo passeport français, ma ɗum allemand, ma ɗum wonɗo Europe, ma États-Unis, on anndi hiɓe mari ɗumaaji ko ɓe vérifiata piiji hara no yaawi, wano diplôme ji, wano expérience de travail ji, hara ɗum no waawi vérifiede facilement. Ko ɗum fayda watta différence ji ɗin entre délai de traitement ji ɗin. Donc, kamɓe e nder lebbi 6 ma hitaande hino waawa gayneede, alors que mo Lagine on hino ƴetta hitaande haa duuɓi 2. Bon, ɗin lebbi 6ji kadi, ko ɓe innata Acte Express, ko saa'i invitaɗaa ka bassin. Inna jooni ɗa waawi lanndaade résidence permanente. Sumeta résidence permanente ma e kaydiiji ɗin fop. On tuma non ɓe addana ma lettre, ɓe inna men hendike demande ma on, kaydiiji ma ɗin fof no timmi. Ko à partir de là, 6 mois ji ɗin fuɗɗoto. Kono ɗa waawi wonde ka bassin ɗon duuɓi duuɓi. Hara ɗa ɗon a invitaaka. Ok. Jooni non o mo tawata janngaaɗo, no mi wiiri on ɗon non. E ko honno o warrata? Min non miɗo tanƴini, miɗo mari réponse on, kono mi faalte ko onon yo jaabo. E wano ɓe e Congo Brazza ɗo, tawɓe ko Yette Balde ɓe sinami fayu. E hiɓe, miɗo anndi haray ɓe débrouillade, ɓe mari kaalisi. Kono e wi'a maɓɓe ɓe waawataa yiide binndi ɗin. Ɓe faalaa arde Canada. Maa wonɗo Afrique centrale, maa wonɓe Angola, parce que Angola no heɓa visa facile fii Canada. Ɓee ɗoo, ko honɗun waawɗon ɓe yeetaade fii no ɓe waawira arde de Canada, ɓe jooɗoo? Fayda tigi tigi on, iwgol ton ara naata jooɗoo, hara ko résidence permanente catégorie économique on, ɓe duwaa hollude ɓe janngi. So tawii ɓe jannga, ɓe alaa chance rewgol on baŋŋe ɗon. Ok. Few. Ok. Si tawii ko genre d'affaires on, hara ɓe mari jawdi, ɓe investissa e entreprise, ɗun non on, ɓe tefa ganndal, ɓe tefa duuɓi, ko mbuuɗi mon ɗin ɓe faala. Donc, mi raɓɓinɗinta ɗoo, yo ɓe contact on, onon hiɗon anndi, naa fow yewtotooɗo, hiɗon mari dambuɗe, ɗe tawata haray ɗe uddii, kono no woodi onon saabiije ɗe jogiɗon, ɗe waawaton haray yettaade ɓe ko inno, ko you no get perfect, is you get permit, onon ɗon anndi no yewtiron. Bon, haray no gasa faamooɓe ɓen faami goonga Grand Bari. Dernière peut-être question, ɗoo yo mi lanndaade on onon ko faaloɗon ɓeydude ɗon. E nder catégorie-ji ɗin fof fewndo ɗoo udditii ɗin, jooni on heddike chiffre-ji à partir du 1er novembre ɗoo, ɓe seeri moƴƴa ceinture on, ɓe waɗi vis-je. Kono on yewtii ɗoo wondema no woodi ko meemaa, no woodi ko meemaaka, ko meemaa kon kañum kadi no nattira, ko haa tun goɗɗum waɗa artoya. Si on innaama ɗoo jooni en tant que conseiller, yo yewtu goɗɗo mo tawata haray no ɗenƴii fii ɗii sariyaaji kesi. Ko honɗun moftoton e ɗun ɗoo fof hawti to yeetoɗon jamaa on, wi'on an janngoowo on, ko ɗun ɗoo haanɗaa anndugol. An faalaaɗo arde on, ko ɗun ɗoo haanɗaa anndugol, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Kono ɗii ɗoo fof, programme ɓurɗo welde fii on, ko oo ɗoo ɓuri udditanaade jamaa on mo tawata haray miɗo rerɗini jamaa on yo ndaarir ɗoo. Jooni haray ɗon on, min ko mi innata, fayda tigi tigi on, immigration on fermataa. Ɓe ɗuytay, ɓe ɓeyda, ɓe taƴa ɗaa, ɓe tokkindira ɗaa, maa ɗun ɓe ndaara ko honno ɓe organisotoro. Programmeji ɗin fow no existe. Kono on tigi ko yo ndaaran hoore mun. Ɗon anndi no waawi wonde, wa si tawii min nay souvent si miɗo waɗde consultationji, min ni Canada hino waɗi e wano, par exemple, Buddun. Mo inna, ɓe inni, mo hoore mun feƴƴi ɗoo o no waawi feƴƴude tawa men ɗoo. Onon non yolnde, ɓe waɗi yolnde. Voilà. Onon non si on arii tawi hoore nden ko katkare, ɗon anndi ko yo ɗumannu ndaara honno tafirta seeɗa hara kadi e nganndin endommageaaki. Ɗum ɗon no waawi, woɓɓe goo non feere alaa. Ɓe yetti jallooɓe no waawi pulal ɓe. On faami, woɓɓe goo non feere alaa. Si tawii on inni on ɗumannay haa on lorray on tigi. C'est du cas par cas. On tigi si tawii ko ɗum waɗi procédure on, ɗoo yo inneede goɗɗo, waɗɗo, waɗɗo, min waɗay taw consultation. Jooɗoɗen wonɓe ɗoo e ɓe wonaa ɗoo, consultation virtuelle no woodi. Jooɗoɗen. On consultation virtuelle, hiɗon yoɓina fii ɗum ka ko gratuit dans un premier temps, kono fonctionne ton, parce que oɗo ko partie mo tawata en abordaali fii muɗum. Awa, normalement, consultation virtuelle on ko yoɓetee ɗum. Ko minimum 1 heure de temps, mais ça dépend du cas. Yahay han 1 heure et demie, 2 heures de temps. Kono ɗum ɗon non taw, on tigi taw hendoto CV-ji on tigi ɗin, ndaara taw, est-ce que ça vaut la peine yo jooɗɗen yewten? Ko ɗum woni on faalaaka mbuuɗin tun, on ndaaray taw si no lanndi haa ka onon on tigi yewton. No waywa piyooɓe ceede, kono on habbaaki ɓen arooɓe innay ɗon, on faalaa yo tippinan mo lewru ndu. On annday taw, si tawi ko lanndi ɗon, kon ko waawata waɗde si werno on tigi, c'est ça? No wayi wa ñawndoowo on kadi, o arata tun, on arata tun, o fuɗɗo on winndande lekkeele ɗen, maa ɗum o pika on. O ndaaray taw ko honno heɓirɗon ñawu ndun, ko honno woniri on muusirde, antécédentji moƴƴi ɗin, o inna on yo on waɗu examen de laboratoire, ko so hendike résultatji ɗin fof, o yeeto on ko honɗum nawnuɗon, ko honɗum woni traitementji ɗin. On faami, ko non woniri. Jamaa on kadi no duwa wattande hakkil, informationji buy no woodi. Woɓɓe goo no inna e Canada ɗa waawi arde hara alaa diplôme, hara jannga, maa ɗum Canada no hattonjini e yimɓe. Ko goonga, Canada no hattonjini e yimɓe, kono naa mo kala ɓe. On tigi ndaaray taw si tawii hino mari profil on fii waɗugol programme on taw. Ɗo ya ukkude mbuuɗi mum, maa ɗum ukka, n'est-ce pas, effortji mum ɗin fof e muɗum. Ok. Goɗɗo wiiɗo si no waawa lanndaade, ɗa waawi waɗde demande d'asile e demande goo kañum kadi en même temps. Hari naane message on no penngi ɗo. Ndaara si mi waaway mo yiitude. écran on ɗo, ko flou woni e yaltinde. Voilà, o inni wo, est-ce qu'on peut présenter une demande d'asile et une autre demande comme visiteur en même temps? Ko question on non. Bon, taw goɗɗo wata demandude asile si o alaa Canada. Si wonaa hara e lando asile, hara hino e camp de réfugié, hara no reconnaissa comme réfugié, on ɗon déjà ko réfugié jo sabbiɗo relocalisagol Canada. Ɗo, si mi faami, oo ɗoo ko wonɗo Canada, landi wonde may mo landi asile, mais nandi haray nandi o hoolaaki asile on, o waɗa kañum kadi haray nandi visa de visiteur. Si nan faawi haray ko ɗum ɗon o faalaa wiide ɗo. Non, si on tigi landike asile on, ko landotoɗaa ɗon asile on, ko ɗon kadi e signata kaydiiri si au cas où asile ma on salaama, hiɗa duwa yaltude leydi ndin. Donc, a wata waɗde asile, waɗa kadi demande visiteur lutta Canada. Donc, réponse on ko l'un ou l'autre, mais pas les deux. Soit ko a visiteur, haa ñande landoɗaa asile, jibi ɗon a perdi statut ma visiteur on, ou bien ko a demandeur d'asile, a wata yiltitaade wi'a hannde kadi ko a visiteur. A wawata. Si a landike kadi asile, programme ji gono ton, a wata ɗi waɗde hannde kadi. Ok. Non. Vraiment, si naara ko non jooni mari ko faalteɗen ɓeyde ɗo, parce que mi faalaaka abisude tan mooɗon on. Mi yiyay naane goɗɗo ari noddi, kono wakkili ɗon ɗon e ngal ɗo perturbation waɗaali, c'était très bien. Mi anndi nandi haray ko français on hulno ɗon nde ñande, hannde ɗo ka pulal. Ɓe wi kadi ɗon waawi maninka, ɗon waawi forestier, ɗon waawi haalaaji buy. Ɗi ɗo fof si goɗɗo contacti on, on jonnay numéro on à la fin de l'émission. Est-ce que ɓee ɗo fof kadi on waaway ɓe wallude? Non, problème alaa. Ɗon anndi on tigi si no waawi luka on tigi ndam, hiɗon waawi faamotirde piiji buy. Allah waɗi ɓayri on tigi ko Guinéen, fayda tigi tigi on, ɗon no wonɗon e wolirde non, Guinéenɓe ɓen hino no sukkondiri moƴƴa. Jooni woni maninka ba woni haala go on tigi yo contact ɗon tun, men faamotiray si Allah jaɓi. Si tawi on non ti contact on, ko ɗum woni numéro téléphone mooɗon on mo répétoton ɗo. Ɓurton kadi heɓude soñjam, parce que yimɓe ɓen ɓurtay on kañum kadi noddude, mais ko devoir meɗen hawtindirgol gollooɓe ɓen e gollanteeɓe ɓen. Ee, ko non woniri. Ɗon anndi, yimɓe buy noddi lan, woɓɓe goo no woodi, mi jaabike ɓe, woɓɓe goo kadi mi winndan ɓe, woɓɓe goo mi jaabaaki taw. Sabuna round réponse ji ɗin kenenti no juuti moƴƴa non. On faami? Jooni, yo ɓe wonu indulgent, yo ɓe wonu patient, mi jaaboyto. Kono woɓɓe goo, si mi jaabike, mi haalnay ɓe carrément, vraiment, situation maɓɓe no woni non. Hay si tawii mi anndaa situation maɓɓe on tigi tigi, kono miɗo mari indice ji permettant ilan en, si on tigi winndanii lan, mi annday tigi tigi on, est-ce que ɓen ɗon haray no muuti seeɗa ka ganndal maa ɗum expérience on. Woɓɓe goo men yewtay, ɓe inna lan carrément, oui, on jonni lan information ko mi anndaa. Jooni on intelligent. Faalaaɓe lan contactude o, site internet on no woodi, page Facebook on no woodi, Instagram kadi no woodi, numéro téléphone on, WhatsApp on kadi no marsude ko 780. D'abord, on tigi waɗa numéro 001, si tawi ko étranger woni, 780 707 9087. Wowlire doyi, waɗon rangame, kala rangame mo waɗɗo o habbito ɗon seeɗa. On anndi yette kamaraaɓe no ndaarude ɗo. Oh, ko ya waɗanɓe ka woni o. Donc, yahiron doyi, yombe alif, laamu, nun toɓɓere, ko non yehirton ɗon, ko en waɗir rangame kala gooto gooto, fuɗɗite. Naam. Ko 001 780 707 9087. Ok. Ɗo miɗo tanƴini ɗo, ɓe waaway sigude ɗo haa ɓe waɗa ɗum ɗo. Si o répéti kadi no gasa ɗimmu naane ɓe winnduno hay nokku kono dartike ɓe nanaali ko lutti kon kadi fuɗɗito ɗon jooni tun kañum kadi. E ko honde tuma kadi ɓe waawata on noddude leereeji ɗin, parce que onon hiɗon Amérique. Ɓe sikkay jooni ko Europe won ɗon, wona tun 7 heures du matin nder ton ɓe fuɗɗo on noddude, alors que onon on tuma hiɗon ɗaani. Leereeji ɗin wontirɗe senngo Lagine on. Ko gibi leere hombo haa e leere hombo udditoɗon téléphone mon on fii jaɓugol yewtideede? Jooni haray fen ɗo ni min kam mi won ɗon fayda ko leere 7 wondi hakkunde men e pays ji goo Afrique, wano Lagine on maa ɗum Afrique de l'Ouest on. Europe on haray ko 8, kono on tigi yo winndu ɗo yo noddude, parce que no waawi wonde on tigi nodda, haray on tigi no e golle, maa ɗum haray on tigi no wondi e yimɓe ka bureau, maa ɗum haray ko jemma, on tigi si acci message vocal, maa ɗum si acci message, Sanga mi heɓoyi ɗuma o, tout on tigi hewti ka réponse o, mi réponday on tigi. Donc, si mi faami, hiɗo rerɗini yo yimɓe ɓen ado taw winndangol ɗon, ma accana on hitto, lefol ngol heɗitoyto ɗo, yiltoɗon e on tigi, wota on tigi noddu taw. Eyyo. Haa ndaaron no heɓirɗon feere wo, on yiltitoyto e on tigi, ko ɗum ɗon ɓuri welde. Ko non woniri. Si tawi kadi on tigi winnday ma ɗum, on tigi accay message vocal, ko yo wowlu, wonno, par exemple, ko haa honto on tigi janngi, ko golle honɗum on tigi woni waɗde, ko duuɓi jelu on tigi mari. Min kadi permettay lan anndugo waɗugol tri, waɗugol priorité réponse ji ɗin. Facilitanay lan fii no yiltira appel ji ɗin, ma ɗum réponse ji ɗin. Haray mi anndi déjà profil on tigi on, ɗum ɗon on no waawi wonde kadi facilitana lan piiji ɗin. Jooni mi ƴetta ɗo misal, mi hendike o numéro mooɗon ɗo, miɗo jooɗii Sénégal, maa miɗo jooɗii Gambie, mi faala on contactude. Haray ko mi wini on jaaraama, Monsieur Diallo, ko min Toola, miɗo jooɗii leydi kaari, haray miɗo hatonjini, miɗo faalaa yo wallan fii no mi yehira Canada. Fewndo ɗoo nii miɗo janngude, mi hewtii o niveau ɗoo, maa mi gaynii janngude, miɗo mari o diplôme ɗoo. Haray ko mi faalaa non ko ardirgol huunde kaari. Jooni haray no ndaarirɗon tawɗon ɗoo woo, on waaway wallirde lan. Haray miɗo heɗitii on, miɗo tuɗi nowru. Numéro an on ko oo ɗoo, kono miɗo waawi mo fillitaade. Haray on nodditay lan e oo ɗoo, e oo ɗoo, e oo ɗoo, haray ko mi disponible gibi oo saa'i ɗoo haa oo saa'i ɗoo, ɗum ɗoo fof no gasa mofta ɗum e nder minitaaji 3 si ɗuuɗi haa, haray no ɗuuɗi haa ko heɗitoton ɗon. Ko non woniri? Ko non woniri tigi. Awa. Est-ce que no woodi ko tawata en yeggitii ka yewtere ɗoo, ko tawata eɗon faalaa ɓeyditude, wonande men menen, wonande on onon, wonande jamaa wonɓe heɗitaade en on ɗoo, ɗoo en waynondir? Awa, ko mi faalaa ɓeytude ɗoo, ɗon anndi, ko yewtunoɗen yontere feƴƴunde, en wowluno fii sariya keso fii étudiant ɓe, maa ɗum e wonuɓe Canada fewndo ɗoo, ko honno sariya keso on duwaaɗo fuɗɗaade on le 1er novembre. Ɗo anndi min non hari fayda, ɓe addaali taw information ji ko permetta anndugol ko hombo waawata waɗde ɗum, ko honɗum woni condition ji ɗin e ɗum ɗon fof. Awa, jooni non, ɗon onon tigi no gasa on yii ka nouvelle ji Québec e présenté programme maɓɓe on. Justement, mi faala en écoutu ɗi chiffres ji ɗo rapidement, ara en écoutu ɗum ɗo. OK. Ça va être plus compliqué d'immigrer au Québec, mais en même temps, on va accueillir plus d'immigrants en 2025. C'est un peu mêlant. Je t'explique tout ça. D'abord, la base. Le Québec a le pouvoir de sélectionner ses immigrants dans certaines catégories, surtout pour l'immigration économique, comme les travailleurs qualifiés ou les gens d'affaires. Ils entrent dans la catégorie des immigrants permanents. Pour 2024 et 2025, la cible, c'était d'environ 50 000 par année. La province peut aussi sélectionner des étudiants étrangers qui obtiennent leur diplôme ici au Québec et qui veulent s'y installer de façon permanente. Ça s'appelle le Programme de l'expérience québécoise destiné aux diplômés, le PEQ diplômé. C'est considéré comme une voie privilégiée vers la résidence permanente. Ces étudiants, ils sont déjà établis ici, ils ont une bonne connaissance du français et ils sont bien intégrés. Le Québec avait prévu en accueillir 6 500 par an en 2024 et 2025, pour un total d'environ 56 500 immigrants permanents chaque année. Sauf que, à travers tout ça, le Québec n'a pas établi de plafond pour le fameux PEQ diplômé qui est victime de son succès. La province a donc accepté beaucoup plus de gens que prévu dans cette catégorie d'immigration permanente pour 2025. C'est entre autres pour ça qu'on pourrait avoir 10 000 immigrants de plus dans la grande famille des immigrants permanents pour un total d'environ 67 000. J'ai rarement couvert un gouvernement qui m'a donné autant de torticolis. On peut comprendre que la plupart des gens les trouvent totalement difficiles à suivre. Québec applique donc un coup de frein pour éviter une hausse encore plus importante. Le ministre de l'Immigration, Jean-François Roberge, impose donc un moratoire sur le programme PEQ diplômé à partir de maintenant jusqu'au 30 juin 2025. Le programme régulier des travailleurs qualifiés est aussi suspendu. Si on n'avait pas pris cette décision courageuse, on aurait pu frôler le 70 000 immigrants permanents. C'est beaucoup trop pour notre capacité d'accueil. Ces décisions, elles auront un impact plus tard, surtout en 2026, parce que ça prend du temps pour traiter les dossiers. Et le gouvernement provincial ouvre la porte à réviser ses cibles d'immigration pour les prochaines années. L'année prochaine, quand Québec va dévoiler les cibles pluriannuelles pour 2026, 2027, 2028, il voudra sûrement revoir les chiffres à la baisse. Et s'il veut être capable de faire ça, il faut qu'il mette les freins maintenant. Et pour la première fois, le Québec va inclure les immigrants temporaires dans sa planification. Ça, c'est une toute autre catégorie. On en compte quelque 600 000 au Québec et la province a déjà annoncé des mesures pour en réduire le nombre. Ko ko yewtuɗon kon fof ko ɗum woni ko ari o confirmi ɗo kon, woni ko nde ñande, woni ko ɗum meɗi jama on heɗito ɗum ɗo, ko fii yo ɓe anndu ko yewtuɗon kon fof, c'est sourcé, même si on aray jooni e chiffre ji ɗin de manière plus profonde, kono ko ko ɓe yewti ɗo lurraali fus, hay ko yewtunoɗon kon ado déjà chiffre ji ɗin waɗude, o yewtuno ɗum ɗo fof, ƴettuɗon hay misal wondema ko woni ɗuuɗi, ɗuuɗi, ɗuuɗi haa tawi ko maa ɗuytindire fii yo artu ka niveau wonnoo ɗon. Kono mi waɗi ɗum ɗo ko fii yo jama on anndu, na n'importe qui adduɗen ɗo, ko goɗɗo tawɗo eno anndi moƴƴa golle muɗum ɗen, parce que ɗum ɗo ko média woni, ko source ɗum ɗo résumé fof. Jooni jama on, meɗen heɗiti on non jooni ka précision continuegol kon ko wonno ɗo yewde kon. Jooni kono faamirɗon non, immigration on ko capital. Immigration on ko, no mi woori non, ko 90% de l'économie canadienne. Donc, ɓe waawataa wonde hara immigration alaa. Kono ko waɗoowo procédure on, ko on ɗon duwa waɗde de sorte que o naata ka canevas-ji maɓɓe. Ko ɗum waɗi e rewrugol e annduɓe ɓen fii muɗum, faamuɓe fii muɗum, jannguɓe fii muɗum, fii no hollira on laawol ngol rewoton ngol e catégorie e groupe hombo. Jooni piiji ɗin change, mecce ɗen change, besoin ji ɗin change, besoin de main d'œuvre ji ɗin change. Donc, sariya on kadi no changirde, no évoluirde non. Wano faalaaɓe argol janngugol, min ko mi lanndotooɓe ko yo ɓe ndaaru programme ji ɗi ɓe anndani hoore maɓɓe, ko programme ji waawayɓe ɓe permettude hara si ɓe gayni janngude, ɓe heɓay golle, ɓe luttira kadi ka. On nani ka reportage, ɓe inni le programme des étudiants est un programme privilégié. Parce que étudiant ɓe ɓen, leydi ndin no hatonjini e maɓɓe, parce que kamɓe ɓe ari, ɓe occupé ɓe hoore maɓɓe, ɓe intégré ke, ɓe janngi, ɓe mari diplôme, ɓe mari expérience ga, ɓe wowti leydi ndin. Ɓen ɗon intégration maɓɓe on ko facile. Ɓen ɗon ɓe coûta moins cher e ndi arɗo neeɓaali e ɓeynguure muɗum, be o teete, be o holle ɗum ɗo, honno wattorte ka jaangol, honno sepporte, honno golle waɗirte, expérience canadienne ɗum ɗon fof, hara on ɗon neeɓay ɗo yo wonu utile ka économie. On faami? Jooni, étudiant ɓen ko yo ɓe ndaaru. Surtout kadi faalaaɓe arde hella Québec ɓen. Ɓe ndaara hara naa ka métropole Montréal tun ɓe choisissata établissement ji. Maa ɗum Québec City, maa Laval. Ɓe ndaara ka rural. Suɓo fulasooji ɗin kadi. Ka fulasooji. Parce que ko non ɓe faalira développirde ca'e maɓɓe ɗen. Ka étudiant ɓe yahi o, si on remarque ka université créa o, ka école professionnelle créa o, nden saare ndon ɗe njanɗay, ɗum le kadi activité économique ɗin sabu étudiant ɓe ɓen no waawi développaade. Jooni yo ɓe cible e sugu ɗin ɗon, ɓe ndaara admission ji ɗon. Donc ɓe yaltini liste établissement ji fewndo ɗo ni, ɗon anndi ministre de l'immigration on innuno wo kanko si tawi Québec faalaaka étudiant ɓe ɓen, kanko mo waawi wallude étudiant ɓe ɓen ɓe wona nokku goo hors Québec dans les communautés minoritaires francophones. On faami? Jooni non, université ji, institut ji no lista pour le moment programme pilote waaway ɓe waɗde étudiant ɓen si janngi ɗon, ɓen ɗon ɗin institution ji ɗon no woni éligible, parce que na université ji ɗin fof woni éligible au programme pilote, n'est-ce pas, étudiant diplômé dans des communautés permettay ɓe ɓen wona résident permanent plus facilement, hara kadi frais de scolarité ji ɗin ɗuuɗa. Donc, hina Québec tun école francophone ji no woodi, hay ka province anglophone ji, communauté francophone ji ɗin no mari université ji, wanno si mi ƴetti Manitoba. Manitoba no mari université Saint-Boniface. On faami? Communauté Saint-Boniface. No woodi Saskatchewan, no woodi le collège Saint-Mathieu, il y a le campus Saint-Jean en Alberta, il y a aussi Sainte-Anne en Nouvelle-Écosse, Halifax, ɗum ɗon fof ino mari université ji. Ɗin ɗon fof no woni éligible, wano Nouveau-Brunswick, Moncton par exemple, université ji goo no woodi ɓen ɗon na liste. Donc, e université ji goo, maa ɗum institut ji goo aray ɓeyduto ɗon au fur et à mesure. Si tawi ɓen ɗon non, hina étudiant ɓe wonɓe ɗo ɓen fewndo ɗo ni wona woleede fii mum, ko faalaaɓe arde ɓen. Ɓen ɗon si choisisi ɗin institution ji ɗin e ɗin communauté ji ɗon, hiɓe waawi ardorde famille ji maɓɓe ɗin. Ɓe ɓeyday chance ji maɓɓe ɗin jaɓaneede, sabu ɓe hoolii fulawaaji ɗin. Donc, go'o go'o, mi ñogga, fii wata en perdu fil on. O rasiri taw jamaa on wondema étudiant ɓe, immigration on déjà de manière générale, Canada waata fermude few. Ko ɓe waawi ko ɗuytugol ngol robinet on fii yo ndiyan ɗan wata hibbu. Go'o, ɓay heewiide no hibbude. Ɗimmel muuɗum, o rerɗini wonɓe arde ɓen, yo ɓe anndu domaine mo ɓe woni e arde on, ɓe jannga e makko, si ɓe gaynoyi, ɓe waaway luttoyde. Ɗum ɗon o yeetoyto ɓe jooni, si on innaama onon yo waajo, ko honɗi e honɗi woni ɗin domaine ji. Ensuite, ko ɓeydituɗon ɗon ko wondema si ɓe gaynii janngude, ko kamɓe taw adortee ƴettegol, sabu ko tawata ko gogo ɓe ari ɓe dépensi mbuuɗi maɓɓe e leydi ndin ɗon fii nden jannde. Leydi ndin kadi dépensi effort e maɓɓe fii yo ɓe heɓu ganndal ngal tawata ɓe faaltaake goɗɗo goo gollitiroya ngal ganndal, ɓe faala kamɓe kadi gollitirde ngal ɗon. E on ɗon kadi mo weli ɗowde ɓuri on tawɗo ari e nokkuure nde tawata o anndaa ko honno woniraa ɗon. Ɗum ɗo kadi on ɓeydi ɗon. Par-dessus tout non kadi ka ƴoyre ka ganndal, rerɗinɗo jamaa on fii yo ɓe jaɓan ɓe, yo ɓe huulu ɗin koɗooli ɗi tawata naa ka caye, parce que ka caye heewi. On tigi huula, par exemple, si mi ƴettii misal, hara innaali ko Conakry faalɗaa janngude, wi'u an hiɗa faalaa janngude Kooya, a woɗɗaa Conakry. Ɓe jaɓante ɓuri on tawɗo on hino faalaa kañum janngoyde Conakry, parce que place alaa Conakry. E jooni non, har ɗon développude ɗo, dernière partie, kunkun wonɗon e wiide ɗo, par exemple, si on tigi ari hewtii ɗo on, ko honɗum wonoyta kañum kadi suite makko on, ka installagol ɗin domaine ji ɗi tawata haray ɗon tanƴini chance on, on tigi gaynay tun ɓeyna mooɓu yaha. Ko honɗi haray woni ɗin ɗon ɗi tawata eɗo waawi yeetaade ɓe ɗo d'ores et déjà hara ɓe tampinaali hoore maɓɓe e ɗin ɗon? Jooni on nouveau programme ɗo yer étudiant ɓe arooɓe ɗum ɗon, ca'e ɗi ɓe faalaa ɓen janngude ɗon. Non seulement ko programme Québec tawaaka e on programme ɗon. Ok. Québec City ou Québec province? Ɗi hors Québec. Ok. Jooni non, ɗin ɗon province ji, si ɓe ari, ɓe applique, ɓe heɓi lettre d'admission, ɓe holli kadi hiɓe mari mbuuɗi fii e financugol famille, ƴettugol en charge famille maɓɓe on e yoɓugol kadi frais de scolarité ji ɗin, ɓe permettay ɓe, ɓe arda e famille maɓɓe on, famille maɓɓe on no waawi heɓude permis de travail, e fayɓe ɓen kadi, si ɓe mari fayɓe, ɓe waawi yawde l'école. Ɓe waawi kadi bénéficiude service d'accueil, d'établissement et d'intégration. Ɗum anndi organisme ji no woodi, wano ko mi gollayno ɗon arano, jaɓɓotooɓe arooɓe, wallooɓe ɓe, ɓe intégro, ɓe heɓa golle, ɓe intégro ka communauté. Ɓe waawi bénéfice. Fen ɗo ni, ni étudiant ɓe ɓen, fédéral on financata programme fii étudiant. Ɓen ɗon non e on programme ɗon, fédéral on no peri financugol organisme ji fii yo ɓen ɗon walluɓe fii logement, fii heɓugol golle, fii établissugol, fii intégragol ka communauté. Très bien. On ɗon programme ɗon no ɗon. Donc, pour le moment, si ɓe yehi ka site gouvernement fédéral, ɓe yi'ay établissement wonɗi ɗin éligible dans des communautés francophones minoritaires. Ɓen ɗon wonno ɗon. Et puis kadi, Merci beaucoup. Programme ji ɗi ɓe choisissata ɗin, ta ɓe continue choisissugol les programmes classiques, wano administration des affaires, e ma, yo ɓe yaaru hella ka métier. Yer heɓɓe ɓen No ɓeyni. Ma ɗum faalaaɓe argol fuɗɗagol go janngo, ma ɗum faalaaɓe reconversion, ɓe yaha vers ka métier, vers informatique, vers mécanique, vers kadi e ɗumaaji programme ji ko anndan ɗon hoore mum, hay so tawi ɓe continue e thèse, ɓen ɗon ɓe waawi ɗum annugol ɗum ɗon, on catégorie ɗon kadi no ɗon. Hara ko on tigi heɓi déjà maîtrise ma ɗum master no faala continue thèse. Ɓen ɗon on, ɓe alaa e on programme obligation wano o permis travail post diplôme on, ɓen ɗon ɓe tawaaka. Ko yer waɗooɓe niveau collégial on, e waɗooɓe licence ɓen, ko ɓen non woni e on programme ɗon. Donc, anndugol ɗin ɗon fow, c'est taillé sur mesure. Naa mo kala ɓe innata kaari waɗi ɗum ɗo, an kadi waɗu ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi se référer à des spécialistes, pas forcément. Et voilà pourquoi hiɗon ɗo, justement, vous êtes un spécialiste, donc haray ko wiyata jamaa on fof yo welu fii, parce que tant que hiɗon yewtude on tigi haaɓata, tant que ɗo yewtude on tino janngude, on est pris par le temps, mi ƴetti on déjà ɗo beaucoup de temps, 2 heures de temps feƴƴiri, wasi ko 30 minutes waɗuɗen. Jooni ɓay mi ndaari ɗo, inni 1 heure 55 minutes. Je n'en crois pas, no wani mi wes ko 45 minutes waɗuɗen, hakke ma ko tawi c'est intéressant. E commentaire ji ɗin ɗo kadi, ça montre que vraiment, vous avez été à la hauteur. Goɗɗo ari ɗo jooni ni en français, alors que yontere hannde arɗe waɗde français. Ce qui veut dire, si en tewtike jama on ɗo, ɓe inna ñande wo yo ŋaro. Simple, yo ɓe contact on, mi anndina ko Chérif Diallo wiyete ɗon. Hiɗon addi ndu suudu walloowo yimɓe no ɓe ardira Canada, winneteendu Six, ko ɗum woni Chérif Immigration Canada Services. Hiɗon mari numéro de téléphone, ka goɗɗo waawata on humpitaade fii on wallu mo. Mi anndina ko senngo Canada jooɗi ɗon e o province wiyeteeɗo Alberta, ɗum ko senngo ka hirnaange. E nokkuure tawnde haray no yaaji moƴƴa, affaire pétrole hino ton. Guinéen ɓe kadi hino ton, justement ɗo en clôture ɗo, kon ɗum waawoto yeetaade ɓen faalaaɓe waɗde intégration, ka tawata haray ɓe wuli, ɓe ari e nokkuure nde tawata kamɓe ko français ɓe waawi, kono ko anglais wolde ɗon, ko honno intégration woniri en 2 minutes, fii ɓen ɗon kon ɗum maran ɗon ɓe, parce que on golli e ndun suudu wernoowu wallitoo yimɓe, hay si e yewtaali fii muɗum buy, no ɓe jooɗoro. Fayda tigi tigi on, ka on tigi yaari e nder Canada on fof, on heɓay service e français, yer e faale mon on. Ɗum ɗon on, communauté ji ɗin kadi no heewi, communauté guinéen, communauté ji ɗin, ils sont très, très actifs, association ji no woodi. Vraiment, communauté ji ɗin no wakkilani ressortissant ɓe e pays ji mun ɗin. Wano Guinéen ɓe ɓen Edmonton ɗo, ɓe mari association très dynamique avec des Guinéens très dévoués qui sont là pour les compatriotes. Buy contacta e lan ɗo à travers le bureau de l'association, Guinéen jono ari, imo hatonjini ɗum ɗo e ɗum ɗo, on tigi kadi no waɗde yer taaqa mum on. Parce que information ji ɗi naamu kala be mari ɗum ɗon. Donc, ta on tigi hulu innugol, si mi yahi côté anglophone, français on ko barrière, ma ɗum ɗum. Hino, certes, oui, Québec ko français wolete, kono hay Québec, golle buy no woodi. Si ɓe landike on, on waata anglais, no waawi on frenude kadi. Donc, arugol kadi province ji ka français woltaake permettay on ekkitagol kadi anglais on e heɓugol kadi expérience ji buy côté anglophone, ɓeyday on tigi, ɓeyday expérience on, ɓeyday parce que on tigi no woliri haala o, ko non ɓeydorto. Donc, ɗum ɗon hara on tigi hulaali innugol si yaari nokkel kaari, hara sonjoto fii haala kan ma ɗum ɗuma. Ɗum non kadi, no waawi wonde. Merci beaucoup. Rappelez yimɓe ɓen pour une dernière fois, parce que goɗɗo landike ɗo, ɗo numéro de téléphone, doucement, ko honno on tigi contactirta on, mi anndina ko Chérif Diallo ɓe wiyetee, kono hannde ɗo mi yettii ɓe ba, ko jooɗiiɓe Canada, waajotooɓe jamaa on, ɗowa ɓe wallitooɓe, haa ɓe henndoo kaydiiji maɓɓe ɗin, fii no ɓe arira leyɗe Porto. E en même temps kadi haray en faalte waɗde sifa ɗum ɗo senngo États-Unis. Donc, si spécialiste yo no woodi kadi senngo États-Unis, ma onon tigi ɗon anndi goɗɗo, waɗee men en contact, parce que musiɓɓe men ɗen toy ɓe maapi dey fii trompette on faɗɗi janngo ɗo. Pronostic mooɗon on, justement, peut-être, si on jonni numéro mooɗon on ɗo, ko mbo tanƴini ɗon feƴƴay. Ça, c'est une peau de banane, men woni e feranaade ɗo, yetto Jallooɓe, men ndaara konno ɓe gerdata. Bon, fayda, min tigi tigi on politique on, on tigi ɗumanata, kono wata yawde sondage ji ɗin no ɗumanniri non jooni, comme anglophone ɓen ko innata kon wait and see. Wait and see. Merci beaucoup. Haray numéro téléphone on, une dernière fois avant de vous laisser partir. Numéro téléphone on ko 001 780 707 9087. A ɗi 07 ji no ɗuuɗi ton. Est-ce que na on agent jo 007 frappe on déjà ɗo hara yimɓe ɓe ngannda? Kadi ɓeydude ɗon, Monsieur Tola, parce que buy landike lan, est-ce que si miɗo mari bureau ji la Guinée, Afrique, piiji, e nokkeeli buy, hi, bureau ji no woodi, e Côte d'Ivoire, Guinée, no mari représentant ɓe pays ji goo. Ko si tawi on tigi décidi en yaade comme ça, on waɗa on contact, mi référa on e représentant ɓe an wonɓe e ɗin pays ji ɗon kadi. Sénégal, on jogaaki to yimɓe, ma ɗum Gambie, ma ɗum Guinée Bissau, ka ko ko woni arde? Sénégal, miɗo e gollude fii muɗum, parce que ɗo anndi ɗo yo heɓude représentant, critère ji mun no woodi fii yo ɓe reconnaisse représentant jo mon on e leydi ko wona Canada. Donc miɗo e gollude e muɗum, parce que critère ji, standard ji ɗin kan no woodi. Ɗon anndi ko affaire confiance, ko affaire crédibilité, ko affaire kadi cachet e licence. Donc ɓe on tigi waɗa feere hara ko mo woni e gollude on ko marɗo formation muɗum, waawuɗo honno jonnirta information ji niveau ji goo, hara kadi hinaa goɗɗo ƴetto kaydi arɗo wo ƴetta mbuuɗi hara suite logique ma suite à long terme alaa. Ɗum ɗon fof ko critère ji min on tigi tigi, e mi ɗumanni fii no piiji ɗin wonira plus facile, wonira kadi hara no wondi e nunɗal, no wondi kadi e confiance. Donc, merci beaucoup vraiment, monsieur Diallo, no mi wiiri non, o yettaama hannde Seydi Ba, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. Non haray taw wedditoygol ɗerol ɗo, ko saɗi mooɗon ko tooli, tuma taw ɗo woyi ɗon haa ton jini. Ko ɗum woni golle amen ɗo, ko jonnugol yimɓe ɓen information on. Donc, ka woni wo meɗen waywa waañooɓe, kala ka information on woni, koye men yaw, men waañoya mo, men adda, ko men felloyi, ko ma ko men hendoyi, ko men adda, men senduda e jamaa on hutte, ko ɗum woni ko waɗɗen hannde ɗo. Ɓe ƴettuɓe men ɗo jooni, mi annda ko, mi annditina ko ɗerol ngol, ko Toola Tengela. Kono o contenu ɗo, o feƴƴay kañum kadi e ɗi ɗeri, tooli, Hakkil Faamu e Pinal, le ring. E wano non kañum kadi Hakkil ko yo gollitire kala ɓen tawɓe kadi ɓe partage o e ɗum ɗo anndintinen hannde ɗo ko wi'eteeɓe Diallo Chérif, ardiiɓe ndu suudu inneteendu Six Chérif Immigration Canada Services. Hannde aɓe yewtude fii ko honno ardirte Canada, laawi wooduɗi ɗin fof, dambuɗe ɗen fof, e sariyaaji muɗum. Haray kala kon ko tawata haray ɗon hatonjini humpondirgol e maɓɓe, numéro téléphone maɓɓe on, ɗe waawi mo waɗitoyde après. Haray contacté ɓe, ɓe wallitoto on ka wonɗo wo e hoore winndere nden. E no ɓe wiiri ɗo non, hiɓe mari représentant ɓe wonɓe Conakry, wonɓe Côte d'Ivoire, ko ɗum Abidjan. Ɓe tawata si ɓe yehi haa ɓe tawi Hakkil nangi, ɓe waawa en wallitaade. Ɓe jonnay on ɓen ɗon hannde kadi, hara na wi'ugol ko téléphone wona noddeede, ɓen ɗon hannde kadi ƴetta golle ɗen gibi ɗon haa ka yaltoyo. Haray ko ɗum ɗo wondunoɗen ɗo ko yewtaynoɗen, o weltanaama fota fota non encore une fois e jonnidiri kadi rendez-vous e saa'iiji arooji ɗin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inspiré.